Na, photo. Cha, lai reception a to na le. Online to. Tu cha, nupi ho. Cha. Oi, ye. Lungdon tai ko, loi loi jo. Zalen na thi thum thong lung. Hello, hello. Lungin thao na ka kap do chingui. Kimna tong koi no min. Hong le vang thisan thal la, limsa ka nam mite. Hing lai chingin lunglha louvin, ma ka no jing nauve, sun le jan in. Zalen na kon ni hung sot tei nante. Mo hi ponte na kisan u, tha a sam jing e na thim thu vin. Thasi hi un ka nam limsa cheng, zalen gal jou na hiu. Hong le vang thisan thal la, limsa ka nam mite. Hing lai chingin lunglha louvin, ma ka no jing nauve, sun le jan in. Zalen na kon ni hung sot tei nante. Hogimna ho sangpen kuma, hinkho na lha kon na lunggel diu. Iti in jong hin nil povinge, jalai thang a choi ding. Hong le vang thisan thal la, limsa ka nam mite. Hing lai chingin lunglha louvin, ma ka no jing nauve, sun le jan in. Zalen na kon ni hung sot tei nante. Gamsa kibol dinga jong lom lou melma ten eibol nau hi. Mitin lunglai hembang sun na in kap lai ahai thei poi. Hong le vang thisan thal la, limsa ka nam mite. Hing lai chingin lunglha louvin, ma ka no jing nauve, sun le jan in. Zalen na kon ni hung sot tei nante. Zalen na kon ni hung sot tei nante. Kanam mite ho hung uvin, le pon bang chan kitho khom tau hite, pal bang in nam khom tau hite, i melma suhlai kum bang do khom tai te. Hi gam, hi lou ham, hi bul nau gam hi, i ding kholjin khopem banga. Miten thingkhet sanol bang ei bol u, i lai dip damlou hai mo kanam mite. Miten thingkhet sanol bang ei bol u, na lai dip damlou hai mo kanam mite. Sualam tum lam a um kanam mite, koima kikhen thei ding i um siu, situi bangin kidong kanil tuni in, i gam i nam hu tani u. I gam hi lou mo, i puana gam u, lam dia kholjin khopem banga. Miten silpon se bangin hung val u, i lai dip damlou ang mo kanam mite. Miten silpon se bangin hung val u, na lai dip damlou ang mo kanam mite. Poimo tah khat ahi che. Thinlung mun khat pu a sui kha phonin, matiam sonin kan ram le kan nam ta, laina ngal le thum kha tinin leng sa in, tuma in khen thei kan hi lou. Kan ram a ni lom ni kan lua ram hi, engman kholjin khopem anga. Miten puanang anin lou got a ki, in lai ril a phan lou mo unau te u. Miten puanang anin lou got a ki, in lai ril a phan lou mo unau te u. Lungpui, lungte anin kam tu angin, in kam tu dil dil ei tiu voi sunin, i loi, i chu ka loi ti an lo mani, suak tang ei ta nin tang ei ti. Ei ram an lo mo, ei tu sai na hi, i lei, ko sin te na ma. Camera lang le Mei vang pui na. Chilang view. sanol bang einol hi, lalai diptat lou ahem kanam mite. Kaka pate. Lunggel khat ban khat theiphung khat, suanin mano vai gam le nam ding, khat le khat kilainat pachat a vaui, koima kikhen thei hilou. I gam hilou a i puannau gam khu, bang dia khualjin khopen banga. Miten silpuan se bangin hing nual u, nilai dipdap lou ama kanam mite. Miten silpuan se bangin hing nual hi, nalai dipdap lou ama kanam mite. Sopi, songcha kithet to bang golin, kithet to dil dil nai til tu ni hin. Nang lou, kei chu kei lon ti hilou ahin. Chokong hitin nong kom tai ki. I gam hilou mo, i bolnau gam hi. Bang hi, khualjin khopen banga. Miten thingse sanol bang einol u, nilai dipdap lou ahin kanam mite. Miten thingse sanol bang einol hi, nalai dipdap lou ahin kanam mite. Ni ram elou mo, ni lenna ram hi, khombe in thon ka po shepa. Ni he, thingthet sanol ka po an tho, ni lungril a damlou mo ka sat ni he. Ni he, thingthet sanol ka po an tho, na lungril a damlou mo ka sat ni he. Lungdong tai kho vahloi loi jo, zalen na thim thung thong lungtong. Lungmi thao la ka gal do singui, na tong koi no min. Hong le van thisan phal a, limsa ka nam mite. Hing lai chingin lungna louvin, ma ka no jing nauve, sun le jan in. Zalen na kong ni hung soh tei nante. Mo hi ponte na thisan u, lhang a sam jing e na thim thu vin. Thase hih un ka nam limsa cheng, zalen gal jou na hiu. Hong le van thisan phal a, limsa ka nam mite. Hing lai chingin lungna louvin, ma ka no jing nauve, sun le jan in. Zalen na kong ni hung soh tei nante. bang dia, Mualsing khopeng gual a. Miten thingthep sanol bang ei bol u, hilai dip tah lou a hin kan nam mite. Miten thingthep sanol bang ei bol u, lalai dip tah lou a hin kan nam mite. Lunggel khat ban tha khat pei pum khat u. Sual in mano vai gam le nam ni. Khat le khat kilainat tua chat ta vang ni. Koima kikhen thei hilou. I gam hilou ma i bual nau gam khu. Bang dia Khualzin khopeng banga. Miten silpon sia bangin hing mal u, hilai dip tah lou ama kan nam mite. Miten silpon sia bangin hing mal hi, lalai dip tah lou ama kan nam mite. Pathen lungset nei chang uvin. Tuni, um talou i Pau Dominthang, ama kin chaina program te ho mang thei dinga damna hinkho eipeu. Phat masa penpen hingjing Pathen thangvahna kan pe masa pen in ahi. Tua program a hung kigong dungjuia hi kan tolpei ding ahin. Hichun tua hi Area Chairman, ECI Manipur Area, aman phat lhatdoh taona in neipiu tale, kipa um inte. Ei ngailu pen u, ka hinnau le ka damnau, ka Pau hingjing Pathen, na lungsetna kidang tah ka chang uvin, ka lennau leiset hi, nitin le phat tinin boina le hahsatna tamtah um jongle Pakai, nangin cho jouse toh nei chom khen uva, tunai chalai Haika muna, ka sopiu deitah um talou, Pa Dominthang, hinkho molemna chunga, tabanga, houbung mi, khosung mi, chuteng le gamsung mite hon, ama kin gon a chaina program te ho, boina le hahsatna umlouva, damsel a mang thei a phat pha neipeh tah jeh uvin, avelin na min loupi sangtah in kahin thangvah kit uvin ahi. Ka Pa Pathen ngailutna dimset hingjing Pathen, tuni nikho program kan manna diuva hin, nangma Lhagao Theng in athah neilhah khompi kit uva, sung le pai sun o pha thei u, jat chom chom hung kilang ding um jongle, nangin cho toh nei chom khen uva, tuni program a thusei ding, lasa ding, phat hom ding, chuteng le adia tuni minister pa, aboncha Pakai nangin hin mangcha a, ka kimanchahna ho jouse uva hi, nangma loupina ka mu theina diuvin, nangma Lhagao Theng in athah neiumpi kit uvin tin jong ka taovin ahi. Tuni ka phat ho hi apat a pat achai chan geiya, boina hahsatna ima umlouva damsel a ka chai theina diuvin, nangma Lhagao Theng in neilhah khompi kit uvin tia program ho jouse hi na khut na hin vopsah a, keima hatlou lhasam pen tah hijongleng, hijeh a eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kipa umin Area Chairman, ama konin phat lhandohna taona in nei tauvin, tun aban phat cheu tin, kipa, welcome speech, Pa Letkhogin Haokip, insung upa, insung mi upa ama kou te. Tuni chan geiya i sopi pau kin a in kimanchah nauva, achaina chan geiya kimangcha thei a phat pha damna eipeu Pathen namasan thangvahna kahin pen. Abana hin, ipi kiseidoh hihen lang, ipi kiboldoh hijongle, insunga, insung mite hon, mi upate tah in min phauna chunga kipa um kasah in, ahin keima umchan, keima ahung dol hi themkhat in seiyin kati amasa in. Thu le la no, thu le la hahsat jeh in chule vale ahin, hichun ama hi ahung jou tapon. Ama khel a chu kei hung kahi ti hi, amasapen a keima umdan kahin sei hin tin. Abana hin, i Bible u vet le thuhilpan, phat um dol asei in, pen phat na um in, thi phat na um in, gal kisat phat na um in, kichom phat jong aum e ati in, tuni in eiho nam sunga gal in nei tauvin, hiche hin sopi u le nao, hilai kiusi elou mi tamtah in gal le tol jeh in thi le man in tu uvin, hiche lah a chun keiho insung, ichapau, inaopau jong ana jao tan, tuchan hin mi jouse in phat chesa a iboinau tamtah um jongle tuni chan geiya, tuchan geiya, tuni a jong boi lheh hen lang hahsa lheh jongle, mun chom a jong kin um hile kilom in, ahin in kihom khan khan uvin, insung mite ho khohsahna jal le isopi pau ngailutna jal in, mi tamtah hi jani in kisuto uvin. Tuni a kahin sei ding hi, lemna thusei hin sei ding tamtah aumpon, tuni jingkah a pat na tukah ikimanchah diu hi kasei ding ahin. Ajeh chu, sei ding hi ama ama panman lou a min ahin sei ding ahin. Tuni a kahin sei ding hi ahile, tuni a nahung ho, adeh in Pu Reverend ahin, chule agamsunga haosa ahin, ama ama department a mopohna dungjui cheh a lamkai loupi tahtah, ahiloule lamkai len tahtah jong ihung diu ahin, kei hin mi kahepon. Chule ngailutna jal a hung kalson mipite ho, u le naote ho jouse, tuni hin touna dinna hah lheh hen lang, ahilou ahile ipi ham hah neo neo tamtah um jongle, phat kichai kah ahi, kiphatlamna umlou hela, avat ham, alhinglel ham khat chu ikijah mat jiji uva, tuni a hi phat kichai kah ahi thanom tah a pang jingin, tuni a hung lamkai pipu ho ahin, chule milham, inneite khohsahna jal le isopi pau ngailut jal a hung kalson ho jouse, tumasanga pen hatah a ilah bang uva tuni a jong pen hatah a la kit dingin kahin tiuve ti chu kahin seinom ahin. Tuhin inneite kiti le insung mi tamtah um jongle tuni a kin neite adihsat, kin neite ho hi veikhat in dingdoh peh uvin tin, ken jong amaho hi kaha het hih lai in. Umna vang dingdoh le van pante tuni kin neite insung mite ho. Dominthang, isopiu Dominthang insung mite ho. Tou taute kipa me. Hiche chu tuni a keiman, mi upa, ka upau, a upau jong hung nai ti hetna dinga, kahet khamkham kahin sei hin tin, mihem hina sei dinga kilom iseidoh lou ama le, nung le pa te ho hung nem phat jong umin, amahon hin sei uvin tin, keiman kageldoh khamkham hiche chu tante kakipah e. Phat aban chiu tin, vahchoi la, gollhang sei kho, gollhang Henchasei. Amani vahchoi la ahin san tin, amani ahin sah chai chai teng le, tuna Minister la ipanpi diu, S Pu in phat mun ho chu ahin lah pei pei dingin hetsahna kahin nei ahi. Pu Domithang chule Lemsangmol Lengcheng lhahna dingin keinin jong Tutpu Paipeh ten Lhaolha Silou Jenun tia sah u chu hin san inge. Gam le nam dia che masa gon neite, lenna gam nei vang kho, elin nitin lunglai anai. Hongnu nase sangkol neiten, itoh bang khao bang kalung ui. Nampi zalen ding kinemin, lungdai louvin kano jing ui. Lhaolha Silou Jenun, limsa kakol neite. Nathisan un thu hin seihen, nalungdam sauvin thu seihen. Dominthang, ngailut tau, dam nau, sopi dei tau, mi pau, khat khat dinga. A in neipi dinga, in neipu, a chate dinga, a pa, khai ta. Pa Dominthang Haokip, kin chaina, che nikho hi, vannoi leiset boi hen lang kimvel boina tampi um jongle, tuna hitabang chan pha, Pakai Pathen eipeh nalai uva, hiche kin bol thei dinga mi hiche hi, in neiten ngailut tah eitem lang uva, kithop khom thei uva, chungchon a jong, mi lah a lhacham pen jongle, hiche lhacha kin dinga, thempu kin a, houbung mi hon, insung mi hon ngansena nei uva, tuna nangho angsuh kang dingdoh thei dan hi. Eiho jouse jal hin amasan hingjing Pakai Pathen chu loupina le choiatna chang tahen. Eiho mipi jouse tuni thempu hina in Dominthang ama um thei jongle, Ama takhel in jong ngailutna salam kan pe uve. Tuna ka thusei ding hi, insung mite lah a jong, a inneipi chate tilkhouna hi ka lunga aum. Ka thusei gon hi keima jong, ipi ka sei dem ti ka kigel a kai le, ka lung amang jel in, jongle, chomcha sao thim hi jong kan houlim a le, lungset tah in na ngaipeh in kan ti. Galjam hi, kei jong, Churachandpur a ka um. KKL complex chung tah hun ka um e. Mi se le mi athi hung kipolut ho hi khom khom chun, bang dong le boipina kinei. I gamsung uva hin tunin martyr chang kiti le, martyr chang kiti hi mi jousen martyr chang thei. Thi chu ahi thou in, ahivang martyr chang chu ipi ham jeh khat a chu thina toh ho chu, kou thu ham, nam thu ham a thina toh teng le, chule Christa dinga tahsan chate jong hi angong adong ngam uva, athi teng le martyr chang kiti ahi. Chule chun tunin gom lam tah in martyr chang nam mong ngailutna jal a front line a dinga genthei hahsatna nasatah toh a, sun le jan a, in le lou a jong um louva, gollhang chapang ho, upa jong le nam ngailutna mi tampi um lah chun, hinkho bei phatpi ahung um tan. Kan thusei hi, khat le chan thusim tabang khat in na ngaipeh in. Tarik 20, tulha tarik 20 chu thilong martyr chang mi 87 chu akivui din, ahung jong tampi ana um ding katahsan. Kei chu kache ngap lou hel ahin, mi lah jong kading den thei poi. Ahinla District Hospital a along alahdoh chu kaga ve in. Banin kache kit in Peace Ground a, Churachandpur a vailhahna kit a chun phat chomkhat keima le keima kikhohsahna chu, i gamsung uva martyr chang ni aumin, khat chu Phaisi a kon ahin, khat hi Haika a kon ahi. Kagel a kaile, chuna chu kei jong hahsa le jongle, koiman eihetpi jongle, mani na mong mong a chu, lhana chu che ding kabu. Peace Ground kichai chun, Khuga dam a, avuina ken abol uvin, kaga che. Mi koi tabang eikithopi ho chun, eikai jin, abang napong jong eiti le uvin. Khuga dam chu, Jangtol le dam ta kiti chu, mol sangtah a hung kivui u, song jong atam atam. Kalhun chun kei hoilai ham Khuga dam avuina ding ta, jang chu kave gari dem sem ta. Lai mol a ho ko ete kave mol sang ahi ti. Che lou ho in kache nana in. Thopi mi khat jal in kaga ve. Kalungthim a kagel chu thalheng a jongle, che martyr chang teni, chule martyr chang ho, chu khohsahna kaga ti chu report themkhat kan ti. Kalunghel lheh jeng, keima le keima kakingaito. Nam angailut lou uva le thi lou ding ahi. Leiset chunga hin Muslim te vang hun gal umdan mi asei chu khat chu, ipi asei em itile, jihad kiti gal, holy war, gal theng khat umsah uvin, gal maimai khat umsah uvin. Gal maimai ho chu koima adonse poi. Mihem thi tampi ho ahinla, gal la thi kiti hi, gal theng akiti amaho chu. Cha thi ho vang chu le, leiset a loupi tah in kibol in, Pathen koma jong tohman gotsa um ahitai ti chu amaho tahsan ahi. Chuin Pathen thu in khat akisun in, ama lim jong haitan tahdoh in, tahdoh men tah lou ti, tin chai ni ti. Pathen thu in khat uva hin akisun in, haitan gei le. Pakai dinga kibol tengse chu, tua la a anunnon ahitauve, Thuphon bung 14 chang 17. Lengpui in decoration hoitah in ana bol, nangte chunga jong kipa thu kahin sei. Hichun tuchung thil hi neokhat a kasei nom chu thi dan hi, keiho jong holy war dan in kalah ahi. Gal theng dan. Ipi jeh a, koi tabang chu politics thua thi jong um in, hou thua thi jong um in. Tuchung thil hi religious cause ahin, hou thudol ahin. Kanglang nei jet nom in, ikitomopi te tale. Eiho chu kiphatthei ahipon te, eiho ipha lou kati ahipon. Ichunga thil bol ho hin, pumsa sumang ding eigot nauva, sappao khun ethnic cleansing akitin, a program hi kidang tah chu ethnic nam khat chu sumang ding, sutheng ding, sumang ding le sutheng sel ding, umsah talou ding ti plan a chun thil ana got nauva hin, amihem leilei, agam leilei deilouvin, ami jong chu sumang hel ding, abana ahou jong chu sumangpi ding ati chun, houin jouse jong chu ahung kisumang tai. Hiche hin mun chom chom a leiset lam vaipo ho thusei dan chu chom in hin koi in kati. Pastor khat kahi jeh chun keiman lamkai thim tah kasei chu, hou jong hi sumang ding ago uve ti hi ahi. Hijeh a chu holy war ahi tin partly sei kisei jongle, dihmo tapon le tin kagel in ahi. Ken aman alim le mel pua eisem u ahi. Tua chu nam khat a jong kilhing lou. Bang le nampi kiti jong kei hin, nampi jong sei dau te katin kaja ngot tai. Amin chu nam hi Kuki hi. Nampi jong kisei dau te. Nampi in geina diu nikho hi ti hung na kai. Ahi chu hi sumang hel ding a kigot lai ta. Christa tahsan chate houin hoitah tah ikisah uva, nungah gollhang nupi upa Pathen vahchoi dinga phatah tah houin lam jona ichena touna abona tah akal a um le le. Hijeh chun ihou jong chu sumang dinga agot ding lainat um tah in kagel. Tunin chomlam tah sei dingin, Dominthang hi ama kine bol jeh un rang dang chu hin hai in gel dang kati. Dominthang hi tuni chu kibol hi masapen in, hiche function a hin neokhat pachat thu kahin sei nom khat chu, hiche kin bolna a pang insung miten atung uva kipa thu kahin sei nom. Chule khochen dol in, hiche Haika haosapu, Hai Hussein jong, hiche hi aman jong pan ana lah thu hi, cha hi kagel le, bong khat ana tua. Tuni ankong ama ana pan chu, akhoa martyr khat um ahi jeh a chu, martyr chang khat um ahi jeh a chu, haosa in tah abol chu kilom kasa in, keima ka insung dan ahi vangin chu ka im thei pon. Hichu pachatna kahi. Insung mite jong, ka thilbol dan jong hi apha in, chu khatna in chule. Tuni hin, kei ti kingaito kai le. Dominthang a sei dinga kadei khat chu Bible chang khat kasei nom e. Psalm number 139 lai in sim kati. Kapen lhah masangin neimu tan. Kahin pat man, kahin nikho jat najihdoh tai. Kahin pat man, kahin nikho jat najihdoh tai. Bible chang hi simtho adang pi hin bol tapong kating. A inneipi jong ana gel in lang, inneiten apa le anun jong ana gel in lang. Asopi changin jong, sopi cheh inauvin jongle, insung muma, pengkhompi insung miten jong na gel in lang, api apu, eiho jousen gel ute. Dominthang kitipa hi, aman kamchanga alhah dinga kadei khat chu hiche chu ahi. Kapen lhah masa pen neina mu tan ti. Simpan ana mu tan. Chule apen lhah ma chu ahin nikho jong hi ijat hing dem ti chu ana jihdoh pi ahitan. Hijeh chun ama vangphatna chu ipi ham itile, khatna athi dan chu tua kala hi koi le, Pakai thu chu anunom ahile. Hichu khat, aban kit a chu ama hi hou thudol a, hou ngailutna a, houbung ngailutna a, houbung suse ho douna a panga galhang khat in athina chu ani chan in kan koi. Hichun hiche a chu Jesu chu bung 14 chang 3 in Pakai mina chu anunnom ahitai. Thina tamtah um jongle Dominthang hi anunnom ahi ti kan phongdoh in. Tuni hin vele kan sopite ho. Vannoi leiset hi boina hi atang naipon. Vannoi kiti jongle eiho chenna gam, igam dih jong boina atheu naipon ahi. Hijeh chun tuni hin hiche ama hinkho hin ken khat kasei nom khat chu Pakai thi ho tina hin. Ai kahin khat houbung vela kahung ahi, kakoi vang. Kahung ni chun speaker a eikikou ahi. Pathen nilhah chu Sunday nilhah chu a date chu kana koi tapon. Thuphon nang kibol in ahile, Dominthang hi ahung dingdoh in, phat chaina in ahung kit ding Sunday nia ding program ahin phong in. Ama chu Mission Department a lamkai ahi jeh chun, iva jong chu nave leu chun namu diu in. Biodata chomcha kisun pa hi. Ahile, hiche hin ahin phong in, i program a thusei ding jong chu, hiche, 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 ahin phong jong kei, ngaitah in ahin phong in. Kei jong katohna kona kahi kivet e. Dominthang thuphon chu ngai kasa mama jing. Kalung jong se le, hiche kaikhom ni chun phat kimu le, thusei ding hi jong kajao nom. Hichun kakikhen tauvin ahile. Hiche kikhen kah chun ama, taba chu nam ngailutna a pan ana lah tah jeh chun, angailut a inneipi, a insung mi ana dalhan, kho jong ana dalhan, ana che tan ahile, ahung kile kit tan. Hijeh chun hiche hin Pakai a thi ho lah a ama jong hi include jao, ajao ve tia kahin phondoh ahi. Hiche kalval a ilungmonna diu le ikipana diu jong um taponte. Leiset thil a mi jouse hi chonset jeh a, gitlou jeh a, jukham jeh a, chule mitmo jeh a thi atam a kitam ahi. Chu chu hiche kisei theilou chu. Tuni kathusei hi, chu ho dinga chu kisei theilou beh khat kahin sei tai. Hichu inneinun jong hoitah in gel in, nalungsetna le nagelkhohna jouse chu tuna hi, chua chu lunggel nanei ding ahi. Ani channa inneinu koma kasei nom chu, chate koma kasei nom chu, ken adei dei inneinu. Isaiah themgao lekhabu, bung 54, khat khu ana ve le chu. Bung 54, hiche lai a hin kidang tah in Pathen in thu khat asei tai, Pathen thu ahi. Ipi asei em iti. Chang 5na a chun asei e. Nasempa chu najipa ahi ati. Nasempa chu najipa tobang ahi ati ahi. Hiche hi kahin vailhah nom e. Tunin meithai pagong leiset a jeh chun lungsoh khe mi. Ahijongle tuni kho ding chun lengjalam dingin nahet dinga kadei. Isaiah bung 54 chang 5 thusim la chun. Pathen in ipi asei em itile Pathen lekhabu hin nasempa chu najipa tobang ahi ati ahi. Chuchu nang dinga hi, nidang lai in Bible chang hi nang dingin mantam lou maithei. Sim jong le chun nang dinga chu lah thei lou maithei. Tuni vangin nangma ding mong mong a nakilah. Hiche hi najipa tobang chu nasempa Pathen, kikhel talou hel Pathen chu ahi ti hi nahet dan ahile, lungmonna lentah nanei tah dingin kagel e. Naji chu, nacha chu, koi hijongle, eiboncha koima alhou um poi. Alhou ding pen chu Pakai isempa chu ahi ti chu het ding ahi. Hichu khatna in meithai nahung hitah jeh chun, nameithai na hi nalunggim jing ahile, Pathen lung natomo lou ding ahi ti kagel in ahi. Meithai kiti hi Bible in meithai dihtah ti umsah tho kit ahi. Hijeh chun meithai dihtah kiti ho chu Pathen toh kijopmat jing a, Pathen toh kihou jing ho chu hung hi ding ahi. Chule Isaiah bung 54 chang 5 na sei banga chu, nasempa chu najipa tobang ahitai, geldoh jouse chu meithai dihtah hung hi ding ahi. Cha le nao nanei ahin, nachate hi Pathen in gou napeh hi avahdoh ding le, chule chingtup tah a nakoi hi, cha chu nasempa chu nabel a nahile, nang jal a chate ho hi nasatah gou loupi tah hung soh ding ahi ti hi, nitah natahsan ding nakoma kahin seipeh nom ahi. Chule abana kahin seinom kit chu, Ana ngaithei lang, mitheng Paul in Rome mite koma lekha athotna bung 8 khu ana sim leu chun, adang dang chu ina sim tapong katin. Hiche a sim ngai kasah tah chu ipi ham itile, kakiphatlamna pen tah chu leiset a hin thina aum tengle sopite ho, kichat um pen chu ipi ham nahet u ham? Athi ho ngailut behseh jeh a Pathen toh kikhen lona um ahi ti hi ahi. Hijeh a chu mitheng Paul in asei hi ngai le chun, Jesu Christa Pathen ngailutna a kona chu koi ham eikhen thei diu ati chu. Separation hi, kikhenna hi, kichat um pen chu ipi tam tile, Pathen toh kikhen hi ahi. Tunin, najipa chu ngailu hih in akiti thei tapoi. Na ngailut jeh a tuni function jong hi nabol ahitai. Insunga chate jouse jong tuni ajou le, kanhai panga le nin sei tu nabol tai uva hi taona kabol u ahi. Chuche chu, tuna het dinga pha chu, mitheng Paul in giltah in asei tan ahi. Imacha eikhen thei lou ding ti chu. Leiset, tu vannoi leiset, ahung lhung ding vannoi jongle, vantil te ho chondan hijongle, nei le gou tah gilkel dangchah thu sil le chen vat jeh jongle, achaina gei thi le hin in jong eikhen thei lou ding ti chu. Tunin najipa athi tai. Thinan ahi, mitheng Paul, thinan jong eikhen thei lou ding tai. Pakai Jesu Christa toh kikhen thei louna ding chu aloupi pen in tuni hin point khat kahin pe nai e. Chuin nakikhen kha nai le, navangset ding. Tua tou jouse dinga jong chu, vangsetna them chu kachan ding. Tuni hung kihung lona thu pen chu, napi ta kei a. Pakai toh nakitimatna, nakikhen lou hel ding. Hitia chu na um ding hi keiman. Tunin, themkhat kahin sei nom ahi. Pakai Jesu Christan thu khat adoh hi, nang kahin dohsah nom e. John bung 21 chu nasim le chun chaina. Pakai Jesu nangailut a seijui ho toh akihou le. Peter koma thu asei ni chun nga tamtah amat nia chu. Anga chu adei pen ahin. Ahivangin Pakai Jesun Peter koma, Joh sanga hi nei ngailut toh ahi nom ati. Peter, henge Pakai kangailut e. Tunin kadoh nom hi, lam in jong insung mi jong. Najipa sanga, napa sanga hi, Pakai Jesu Christa hi nadoh chu. Keima nei ngailut toh hinam ati, nan dong e tin kadoh nom e. Henge nati ding kanom e. Pakai nangma kangailu joi ti. Hiche kit ni chai le function kichai dai tai. Hichun atonsot a, leiset a jong, van a jong, gou inei na diu, i Pakai Jesu Christa chun, hiche ho sanga nei ngailut toh hinam neng jalam, ati le. Henge Pakai kangailut, nati ding. Chu tepna kahin nei. September tarik 24 chun, Pro Pastor Dominlal toh Delhi a kaum pen in. Kalunga kagel gel khat chu, khatvei beh Taj Mahal khu kive hen kati. Kaga che uve. Kalunga thil dang aum tapon kei chun. Hiche Shah Jahan lengpa chun. Ajinu angaitah Mumtaz chu alungset behseh jeh a chu. Ipi hitim tile gal akon te, agal kon nang thi ahi jeh chun. Ji dang anei vang chun, hiche nu chu alungset penpen in jeh chun ama jong. Kidang tah in memorial in khat asah peh. Hiche chu Taj Mahal ti. Vannoi leiset a thil kidang sagi lah a khat nan akipansan. One of the seven wonders of the world ti ahin amu. Ahile, kei kalungthim tong kha chu ipi ham itile, chu lengpa hin, agel khat chu, ajinu hi angailut dan. La thusim sona sut nau nau nahe uvin ati. Hitia lengtouna iti tou ahile, laltouna iti tou ahile, ahi ti kei le, amu lei lei dinga khu, chi asa chu in chu. Alaltouna kona iti tou. Akihei le, che, Mumtaz e khat, a nge nge ro na, a insah chu, alungset, alung ato. Angailut dan chu kidang. Tunin hiche hi, aman chu angailut chu leiset a kichai ding ahitan, achom talou te. Tuna kasei hi ngailutna hi, Christa ngailutna chu toh te, toh hoi thei ahipoi ti chu kahin sei e. Hijeh chun tunin nalungmit in Pakai chu ve jingin. Nalungmit in Pakai chu ve jingin lang, nalungthim in gel jingin lang, Pakai in naumpi jing a. Genthei hahsat kom le, nalunghem kom le, ama chu geldoh lang, ama chu Pakai nangailutna chu. Shahjahan ajinu Mumtaz a dinga Taj Mahal vannoi leiset a niseh le min avet ahin. Ahivang kei gel dan in phachom ponte. Hiche chun van lam toh imacha kitimanna umlou thil ahi. Tuni i vangphat nau chu genthei hahsatna le lhaset nikho jongle, eisem pau hi ning Pakai Pathen, eilhatdoh pau chu ilunga igel ivet jing uva, itouna kona ivet a, ilumna kona igeldoh jing a, chele vale nageldoh jing a le thil jouse hung bei intin, Pathen ngailutna kidang tah nalungsunga hung lunglut intin. Pakai Jesun, chu sanga hi keima neingailut joh hinam atia chu, henge Pakai kangailut ti ana phong jing jing leng hin phong hi, tunin keiman kahin sei hin tin, kalung asen kei jong, ajeh chu Zominthang ngailutna jal a martyr changkhat ahi jeh a chu, thi cheh jongle martyr changkhat in, kin kibolna hung nahiuvin, ahung jouse jong keima pumpum in jong kivangpha uve. Hichu kahin sei nom in, achaina hung hita henlang, thusei ding khat ti um ajeh chun, ken jong kalung nachim in thu kahin mo sei thei poi. Chule, tuni hin imachan isuhkhen thei lou ding ti hi nanhai ngel lou ding. Thina hijongle, kilna hijongle, michen chonset hahsat, inchen hahsat jongle, Pakai ngailutna, Jesu Christa Pathen ngailutna kona chu imachan eichomkhen thei lou ding ti chu nakikhen sah lou kit dingin, kavel in kahin sei kit ding. Nalungmonpi ding chu kahin sei tai. Najipa chu, najipa tobang nakigel a, chaten napa tobang nakigel a, lungmong a hinkho namang ding ti chu ahitai. Achaina kei in Pakai Jesu monsa Lhagao Theng kapeh nahiuve, kapeh hi vannoi mi peh tobang ahipoi, lungdong hih in nati, kicha hih in nati. John bung 12 a chun, tuni hin, Lallam le Nangjalam le achate nahet u chu, keiho vang jouse tuni u le nao ngen kiti, gam chom chom, gamla tahtah kona naiya hung a, lungmon chu kapeh thei pouve. Ahin atupen a mi ijat namu jeh in nalung among in ahi. Kahung kikhen chah kit diu ahitai. Nu teng le Lhamonsah Lhagao Theng, vannoi in apeh bang hilou, Pakai in apeh Lhamonsah Lhagao Theng chun aumpi diu ahi hi. Naimil hih uva, insunga hi mi ni mi thum chang chun Pakai ang nabel uva, maicham thim vel a Pakai koma, nangma nalamkai a nachate toh hoitah a nahin gou kha nale, minu loupi tah, leiset a jong, van a jong, gou nachan ding aum e ti kahin sei nom ahi. Tika tuni ta henlang, ken taona chomkhat kabol nom in, kathempu kahina kin ahi. Ahithei le, Nangjalam le, hiche malang chun kalungset tah khat chu, 1998 record a hin, ama baptize ana chan sang chu kei kanei. Kalunghel lheh jin, hiche niva thu tampi kadoh ahin, Dominthang hi. Huhhingna kanei tai ti, kichen tah a sei phat a baptize kana chansah lah a khat ahi. Hijeh a chu Pakai thi chu anunnom ahitai. Anunnom ahitai ti ban hung chu sei chu. Toh phat man jouse chu anung ajui ding ahitai ti. Mo che talou ding. Dominthang gal a thi itina bana chu toh phat man jouse chu anung ajui a che ahitai. Eiho toh ikibah louna hung um mai thei ahitai. Houla chana tong hijongleng, kaphah louna ding aum e kei. Hijeh chun tunin gal thenga, nampi dinga, hinkho hung bei ahitai jeh chun, thina hijongle, thi vangpha ahi tin gel ahi tin. Inneite jong lhase hih uvin, lhase mong mong tahih uvin. Jesu jong nabol talou ding u. Tunia phat tomcha houlimna mipi takhel a kei vang kang ding a, Pathen chang kahin tilkhou nahi, abong bong a nakihet uva, namelchih thei uva ahi ding chu, keiman kagel khoh pen ahi. Tao dingin kahin tem uve. Nabonchan kei tao sungsen, nangho jong hung taovin, amaho insung dingin Pakai kona lungmon lhamonna anei theina dingin tao soh kei ute. Chuchun, amen kahin ti tengle bonchauva amen iti soh kei diu. Bible chang khat hin sei kating. Phattheibohna khat hi kahin nei nomin, keia kon hilouvin Pathen a konin. Pakai in Mosi ana seipeh chu, Israel te phatthei dia naphit tengu ati. Aaron le achapaten asei ding thu. Keiho Pakai lhacha khat le ni, chulai muna um ka um uvin. Tohkhompi Pakai lhacha ho jouse jong, Na chung cheh uva keima ka tao malangin kipa thu kan sei jin. Le tuni kin a dinga hung lha la a, figure la sei ding chun haosa ho, na chung uva kipa thu kan sei. Chule social lampang a lamkai, keiman ka het lou, u le nao tampi lamkai jong na um diu ka tahsan. Na bonchau chung kipa thu kan sei. Minu mipa, nungah gollhang, na bonchauvin, avelin, na chung uva kipa thu kan sei ahi. Hiti hin kibol le tin kan gel le, khatvei hin sim lhang kati ana ngai u. Pakai in ching jing hen, vang boh jing hen. Pakai in hepi hen, khoto jing hen. Pakai in lungset in chamna pe hen ti. Pathen in Mosi koma Israel te na phit teng le, hitia na phit ding ati chun. Pathen thupeh khat uva um hi. Tunin ngailut um ta, um talou, Pa Dominthang Haokip. Aman adalhah insung mite hi, hiche hin phitna nei khom le ka nom in. Hijeh chun ken, Pakai in, Dominthang adalhah insung mite hi, hepi hen, ching jing hen, vangboh jing hen kan ti teng le, mi jousen, ong in, Amen, ti ding le. Ani channa, Pakai in, Dominthang adalhah insung mite hi, hepi hen, khoto jing hen kan ti phat le, Amen, ti joh kei uvin lang. Achaina in, Pakai in, Dominthang adalhah insung mite hi, lungset in chamna pe hen kan ti teng, Amen, in soh kei uvin lang. Tu chung hiche kin in kei jong ka jao nai ti na het na diuvin, phattheibohna kei jong ka pang e, tia, na kam hei soh kei na diuvin, bonchauva. In neite na nang hung uva kam na hei kei ta ti ta chun. Nangho jong chan kan ti na hi. In sei tang ka ting hung kun uvin lang. Kun soh kei nangho Pakai anga. Kan sei dei tai. Pakai in Dominthang adalhah insung mite hi ching jing hen, vangboh jing hen. Ani channa chu, Pakai in Dominthang adalhah insung mite hi hepi hen, khoto jing hen. Athum channa chun, Pakai in Dominthang adalhah insung mite hi lungset in chamna pe hen. Pa min bonchauvin, hiche phattheibohna pang khom cheh tauvin. Phat chomcha taona kan man ding ahin, sot lou ding ahin, nen kihinpi soh kei uvin. Kei tao sung se nangho lungset tah in taona chang khat chang ni chang le phatthei hin boh soh kei uvin. Hung kihin boh le. Loupina le jana le thuneina jousah ding ka Pa thengtah, ka Pathen. Tunin ka ngailut tah u sopi Dominthang Haokip ama. He Pa, nam ding le houbung dinga gelkhohna a, ahinkho na lhana, martyr na channa chunga tuni kho hin akin loupi tah hi bol thei in aum kit in, kuda dama kivui ho bana um chu. Tabang kin loupi insung min an sodoh a, cha panla u le nao phatpi um tah hi. Amasapen in hiche hin na min loupi kan thangvah na hi. He Pa, mi ijat kikhom jongle amaho insung phattheina ding hi abol thei koimacha ka um pouve. Jongle na thu jeng chu ka sim a ahile, Israel te na phit teng le ta na phit ding ahi tia He Pa, Mosi na hilna chu ka gel le, tunin ka kipah behseh jengin, hiche insung mite phitna ahi, tuna va tokhom u le nao ho jouse toh, na lhacha ti dia lhinglel pen thempu kin ka lahna, kan phit khom thei jeh uvin na min kan thangvah u ahi. Lungset in ka phitna hi nangman na thu hi amaho dingin hin phatsah peh in. He Pa, tunin na khut theng achung uva hin na min la, a inneipi ahin, achate ahin, apa anu insung mite chunga nangman na khut theng nan ngah uva, tu le khonung jongle insunga hi lungmonna le chamna kipana, nangma Lhagao Theng chenkhompi insung hi jing theina dingin, tunin He Pa, ama hinkho beina hi, ama tahsa a leiset a um talou ding ahi jeh chun, nangma Lhagao Theng thilbol theina chu hi umpi jinga vang na boh dingin kan taopi ahi. He Pa, kei teu kahi pon, chato jouse lunggil a kan taopi ahitai. He Pa, tunin adeh deh in neinu hin, hiche insunga hi, apa umlou nunga in hoitah khat asah pat chu, achaina ama na bol a, achate toh hung chengkhom ding ahitai chu. Hiche in hi amel hoina ding pen le athupina ding pen chu, insunga, in neipun, Houlam thudol a, gelkhohna nei a, thina nei hi ahet a. Houbung huhna ding le, gamsung huhna dinga, martyr achanna hi, aloupi jin ahet a. Nangma thangvahna in a anei uva, maicham loupi tah sem le insunga anei uva. Hita chu ama le achate, nangma vangboh loupi tah ahung chan uva. Amaho jal a houbung le, u le nao keiho jouse dinga jong, nangma vangbohna kachan theina ding. Tuni in neinu hin, achate hin, apa le anu insung mi aboncha uva. Phattheina boh dingin Hepa nakoma kahin taopeh in ahi. Tidam ludam jong pen lang, hinkho damsotna pen lang. Hitabanga Hepa mi phat chang lou hinkho beina ho, Satan thilbol theina, thi thei man theina thil kidang jouse apol a, ong lentah in nakhan a, nangma navenbit ding u ti kahin notsah. Nacheng loupi tah phattheina kahin simkhum uva. Hijeh a chu hatlou le lhacham tah u jongle, Hepa na a kakun khom cheh uva, eihuhhingpu, ka Pakai u Jesu Christa mina kahin thum u ahiye. Kahin chibai soh kei ding ahiuvin, cha chi kei phat hung kichai ding ahi. In neite dinga phachom tah ahi doh a, angai khat le ni dinga thil phachom ahi ding Pathen in aboncha chunga phatthei boh peh ta. In Pu Minister pan kin loupi tah ho chu Pathen jal in chaipeh tauvin, ama chunga kipa thu kahin phong in ahi. Tun phat aban cheu tin, Vahchoi la, Nu Ninglhing, Nu Chongneo, amani Vahchoi la in sahpeh uvin tin, cheu tin amani Vahchoi la in sah jou teng hen le, Pute phat hung hi ding ahi. Pute phat na a khatna, apenna te hung hin tin, anina, anupa te hung hi ding. Amani hung kitol jou teng le, insung miten phat chu nan lah pei pei diu ahi. Lung le ban thisan phala tite la chu kahin sah hon ding ahi. Amasapen in, tuna Dominthang kinchaina a hung lha, ho lama ho lamkai ho hin, civil lama lamkai ho hin, haosa ho ihiuvin, nunao chapang ahin, nabonchau chunga Pa Rominthang minin nabonchauvin salam kahin bol uve. Kakipah in, thina chung hijongle program hung kitah, hung kihom ho chu imu soh kei diuvin kaging mon. Pute hina sei ding jouse chu ahi kilom tah a, houlimna ding jouse akijih doh thei hi kagel le, eidon jang khai mama uvin. Hichun program committee ho, hiche hin gong ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei. Tuni hin sei ding behseh aumpon, hiche lekha Dominthang kinchaina program a, ale langa kijih, hiche hi imu soh kei diu hin, iva hin ama hinkho thusim chomlam tah a, hingsel a hung kijih doh ahitai. Hiche lang chu pute hina hiche chu hin vel sei da jeng kati, hichu kanganse ahitai. Abana kahin seinom hi leiset a hin mihem hin chan ginei soh kei ahi. Chan chunga lung-oi kiti val a hi apha ding ahung kit lou ahi. Tunin Reverend pun, Minister pan jong ahin sei tai. Da kei hen lang, hiche hi kichang hih peh hen kiti jongle insunga lhunga chang hitauve. Hiche chan chunga lung-oina hi inei thei tengle, malam kalsena, inchen khosahna hi neipi jongle, malama kal isei jou diu ahi ti hi insung mite ho, tute ho jong kahin temin. Chule, ama hi, athi hi, mi jouse hi athi masa tampi um jongle, tunia thipa hi achom jep ti tau hitin, John Minister pan asei banga chu martyr, ipi dinga martyr, Kukite ho dinga. Na, eiho jouse dinga hi ama hi che masa, alol kiten, akithet ahi ti hi sumil poute. Hiche ngailutna chu hung hiuve. Hichun, John, kamasanga vahchoi la, ahiloule, la ngai la ahin sah nau a chun, ijat diu ahin, hichea ala chang chu igel a ahile, che masa ho alunglhai mona lou diuva, keiho hin malam kahin no jing nauve ti chu, eiho jouse thakhel a, ahin sah doh ahi tin lau hite. Ajong ahi ahi. Tunia hi gal kichai lou, eiho gal deite jong hilou, min hitia sumang ding, suhchimit ding, dalmang ding iti jeh uva chu eiho ki defense, kiveng ihiuvin, ikiven nauva chu mihem hi jeh a thilou thei kilou ahi. Hichea chu che masa ahi, hiche martyr chang masa ahi, thi vangphatah ahi, kithangatpi um tah ahi. Apupa hinan jong kakithangatpi le jengin, lhasetna kiti mong mong kanei poi. Ijeh inem itile, mi vangphatah ahi. Anam agam a dinga thi chu, thi mantam, thi manlu. Hiche chu idal soh kei diu, gal kichai lou. Kei cha, kei ji, kei tu athi ta, lhaset ibol uva ahile, ibonchauva ithi tengle, alhaset ding jong um pontin, agam ngah ding jong ana bei ding tai. Hiche pute phat kiti hi kahet khel lou le, tilai ipu ipate hon ana bol thucheng ahin. Hichea hi mihem khat hi athi tengle itu icha khat chu aputen, hichea hi sakeng khaina ahiloule pem khat chu ahin bol uva, vui thei tauvin ati, ati louva ahile kivui thei ji lou dan in kahe in. Ahin ama hi tarik 20 a kivui ahitan, complain na ding mong mong umpon, athi hi kipapi, apu khat hina kipapi ahi. Hichun tuna hi ama kinchaina bou ibol u ahitan. Hiche kinchaina hin ken ima jong kakithopi jou poi. Ahinla van Pathen chun adalhah insung mite ho phatthei aboh ding chu ken jong kataopi jeng ahi. Hichun vannoi leiset a hin dei kikim lou beh ahi. Lalam a inneipi, Achate hi. Ama hi alung atah behseh in kapahcha in ama jong hi. Ajipa thi vangin, ama jong adang ho, amutna ape jingin, leiset a thi cheh ding kihi me ti hon, houlimna nei kaja in, kakipapi lheh jengin. Hiche nia abon chu chan gei chu seithei le, ahung lhung ding phat na hin, ama jong nasatah a pan ala a. Achate dinga hi, ichan gei ahin boldoh ding ham ti hi, kaboldoh jou ding ham ti hi, kigel jing intin, hinante ti hi, kalungmonpi mama khat ahi. Hichun, chua, Dongminthang chungchang thua hin, tampi hin seidan kating, lekha hi aboncha jao soh kei ahitai. Tunia Dongminthang iti vang uvin Lhunkhothang ana kiti. Lhunkhothang ahi laiya hi, ama hi damlouna, beisetna khat hi anei jing. Hiche aphat seh le, asih pum seh le, hitobang natna khat in aphat jing, aphat jing jeh chun, anu apate ho chun, agel uvin amin hi apoh lal khat ham, akisah khel khat hite ham, tia chu, amin hi ahin khel uva, Dongminthang, tia asopi ho jouse toh hin Dou a chu kipan ahin, khat vang hi achom in ache. Hiche achom a chepa hi, Lunmanlal akitin, kei dinga kapa neopa min chu kila ahi. Jani khat vin hichun nangin seiyin, ute houlimna in nang houlim in kati le, ja jong ja. Ipi nasei ham jong, ihet pi. Ana ngong ahi jeh chun. Kakigel gel aman sei le ahilou khat gon tata kei hung ding kahi. Ipa um ahin, ahin ama khokalna jong kahin bol ahi deh poi, ama chu man thei behseh ahilou jeh chu kahung dinga kahung houlim kom ahi. Hichu mipite hon hethem diu. Tunia akinchaina ibol pau Dongminthang hi, kei a dinga kanite lah a lhum pen chapa ahi, ti jong chu kahin phondoh tha in tin, kakipah e, chan chai tang. Chaina bol thei dinga Pathen damna eipeh uva, hiva kikhop khup thei jiuvin, naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen kahin thangvah in kahi. Tunia nupate kin tia program a hung cholna hin, ka u hung hen le ka un sei le kati hin, ka u hung pon ka naote ho kom, ka chate ho kom a seiyun kati le. Kei in nom be uvin, thil dang dang a kasei thei lou vangin, sei lang pha kasa hin, hiche thasang chunga hi thu kasei popo le kalungthim anom thei pon ahile sei ding jong kathei pon. Ahin tunia kaseidoh nom pen chu ahijeh le, Hingpi Chongpa Thathang hi kachanu toh kichen a pat a hi, anupate kahi tauvin. Hiva hin, anupate a dinga setna aboldoh hi kahepon, setna sangin phatna jeng aboldoh e ti hi mipi lah a kahin phondoh nom khat chu ahije. Anina kasei nom kit na chun, tuchung hin Thathang hi athi phat in ipi a kipanpi dem ti hi ngaito na ji jong umpon, lunggel jong umpon. Ilungthim hi amang tan. Hichea hin apute ho hin athi thi ta jongle, ahing changse jong alungmon theina dingu, chule pu le pa custom jong hi, hichun bong khat le vo khat ven kusau te ti hi ahin, hichun apute changse hin bong khat a kakusau hin, hiche hi Thangboi in jong nalunglhaipi a nalhamonpi dingin, thi ta jongle chun nalhagao um ding ahin, hiche chu kahin seidoh nom in kahi. Abana kangailut lheh vang uvin bol thei kanei pouvin. Hichun, hiche kangailut nau hi amang chom pon. Nang thi jongle chun nachate, najite hi nankote hon avet uva, panlah na thei a, imin phat na chan uva, napute ho jong hin pan kanlah diu ahi ti hi kahin seidoh nom in kahi. Bol thei ma kanei pouvin, Pathen in thil jouse bol thei ahin, Pathen in ahing changse, naji nachate, nanu napa, nasopi changse, phatthei boh theina dingin, napute, nanupaten jong phatthei bohna dingin Pakai koma taona kahin manpi uvin, achaina pen hiche chu Pathen minin, Pathen in katute, kachate ho phattheiboh tahen ti hi achaina pen a kahin seinom e. Keiman kaseinom e, chan nate kei pai. Thangboi ngailutna jal a, nang kalsonna chung uva, hinna chung uva, kipa thu kasei. Tuni hin sei ding tampi um jongle, nangho jouse mai kamu tah jeh in kalung adang lang poi. Ama hi, tuni geiya hi, kalung hi kap kap jing ahi chun. Ipi a kipen a, ipi a kisei dam ti kalungdong ahi. Ahinla, angailut tah u anao, anu apate, api apu. Ngailutna hi, alhuh a kipansa kakoma hin 70 val in, thamonna thu asei vangin, kana mong jou pon ahi. Achaina kei hin kamon jou louna thu jong hi ken jong, kakioimo jep tan, tuni geiya hi. Kamel a kilah lou vang, kalung hi kap kap jing ahi. Tuni hin thu tampi sei pong kati. Achuin, apute ni, houlim ngaitah in asei don tan. Tunia kasei ding ahile, ama hi itobang ham, ipa hi kasei nom ahi. Chule ama hinkho a thilsoh ho hi kacha ahin, aneo a pansa a tu kum 2023 sung akipensa, hung kipensa nau hi chomcha na kasei ding ahi. Dominthang, jou in apu dan sei tan. Honkhothang kiti, kapa teu mi ni um ahi, ahenpa hi, Haolun ahi, keipa hile, Bumdou ahi. Kapan, Mongkol di sana kache nauva hi, amin ilah tei ding ahi, na kali na si kalau. Chulang kong len lau, dam mo, Galjang ho mo. Ata mo mo phat na hi, ahen ho kadoh le le le, amin apu le le. Iphat na chu amin hi, hung le khel kit na, keipa min mo mo chu, apu na chu hin thang, ye. Pathen lungset in pastor tun lam lamkaina noiya ana kibol ahi. Taona toh maicham phatecha ana kibol chu. Themset ahi, Pathen lungset in, kiram tah khat ahi. Ka sopi ho, Pathen aphat, aphat dan dan kihon ngai. Tuni geiya hi, hiche hi, um ding. Tu jong program hi mi, ipi ti ham na min u in, min khat chun min ni nei thei lou ahi. Ipi ti ham atan sei tamtah sei. Apu chun asei chu, kei jong hin sei, phondoh nia kanamsa ahi. Kakigel lhahna sa chu, hiche ni ahin bol jou a, alo phal, ilut phal le amin jong, isutu jeng ham tan, kana kigolna pi asa, jou le pu nan sei na le. Ngam ding jong chu ngam thei na, ahijongle, keima tah in kana kigolna pa hi a, kan bel sei kit na hi, chu nu mo sa ding hi va hi. Hia chu Honkhothang kiti a, ahi, Honkhothang chu ta ko ta lou, amin Dominthang ti na sai, pai ka ko nom le. Ama hi, Dominthang hi, aneo lai a chu Sihaika hi ana um kahi. Pala piang hi bang. Ai pu Seikan school a hung sei ding hi. Hiche lai an sei ahi, chu Saint Mary a ko na kai. Saint Mary a ko, amahon class u. Asei chan gei pass u, ana koi uva chu, chu pass phat na chu, school dang a het ding lou. Amaho mama chu, alup talou phat uva chu, school u Saint Joseph a ho, ana het kha. Hiche va aum sung class 9 chan a chu hiche le ka mun a, chu mun a pa na hung khang ding. Kum 2018 kum in, hiche program in kisei. La lam ta hin kichenna ni ran khat le ka sung ka ta. Hiche atina pansa, akichen sung hon a hi ama hi. Agol apai, akap khom pi bana sa ta jong. Akinahna jong umlou ahi. Ama hin anei khat um khat. Aneo a pat na kan. Nei khat, achin khat um ahi. Hiche chin hi ipi ham tile, alung a hin mi nei jou lou beh ngailutna khat ahi. Mi ngailutna pha ahi. Hiche ahin kipodoh peh tan. Ahung nei jou va hiche mi ngailutna bolpa hi hung khang ding ti. Tehse jong, meisai jong, chaga jong, asamkang a chapang jong, ama dinga hi ngailutna neitah hinkho lam ahi. Hiche va hin ahinkho thusim a hi kasei ahile, hiche va asei kin kabe behseh, kala poi. Hiche va sang chun, kacha hi aneo a pat na, tuni chan a kimen chan na hi, vaihatna kapoh pa chu kasei lou. Mipha ahi ti kasei lou nom ahi. Ajouvin kiven pun ahin sei tan. Ama hi mi lungset a chen lou khat aum e. Mihem hi lungset thei a kium e. Mi mura, mi vetda chang kiti hi mi vangse. Quran dungjuia kisei le, Bible dungjuia jong mi lungset chan kiti hi. Keima dinga vang kahi pa kahi. Ama hi mi lungset jang ahi. Mi pha ahi na, ahi kati na chu ji chu ahi. Hiche hi. Kei kholong kacheng in, apute leitol a chen sung in. Vei khat ahung he pa ini ke ye nu ke. Ke kati le, ichunga khu sung nong le lo. Ini, an se a pena houlim a bol bol a pena a target hi kamu. Hiche, ipi jeh ham ti pa hi ama hi. Tunin kei jong inel thot kacheng in, kapa in kajong a pena an pu in hi, jong hi, asuhtoh ding jeh ma bol lai ta hi chu. Chapa khat hi le mong mong in khat hi gong gong kati hi va chun, kati cha kum khom ding, kati cha kum nai kati, cha hou khom ding ti, ama target sa pen khat. Ahile phat chomkhat chu hin hiche lang joh hiche va, in ko hi so pha na hi, hiche lang joh in sao te ti. Kei ka ra ti poi. Ahile ilou mun hin, akolai imun hin, anao khat, aneo khat chu, tun hiche program na hin, pasal nga atu, gup na hi din, chu gup na pa hi, hi ama hi pa hi. Hiche pa jong neilou lai chu, nao te khat a ti chu, lai khu, hiche mu sao ti apha e, hiche hi song sao te kan ti va, kan kitha sa te lai mun kan ti ko. Kan bu phat va hi, khanung te na tong. Ana toh sunga kamu ro khat chu. Ama hi natoh teng le, asanga chi. Hilai hi alhun na ko le, akova ni kim jing ahi. Hichu government te la tuni a hom nei mu to ti a go ro. A go ro hi chu vai a, ahuchang ta tiu le. Natong a chu si le. Aman jong tim lu, amaho jong. Se le si le, aban ban a chu le, chu va hi asanga bung kha lou ahi. Hichu toh kilhon a chu nu te ho hi ti ho kit tau ang ti le. Hichu mun a hi kei hi natong thei lou kahi. Kache jing ahi. Mi natoh a ti a, mi na ve se se kache na ahi. Nu te ho ni lung pet ni so chan ti a, ipi te te a choi vai, ipi te te a nang va hi. Nom tah ni lung te kia natoh va. Atu e la kiron ko ma nom tah in bol sunga hi. A in vel a don thei dukan a ho jong khu, dukan ni le thum kin u ai ta. A in bol sunga hi. Meitei val hung koh ten tun, hung koh ten tun phat in koima in bol lam ta koi ang lou ta le. Hiphat na kei jong hi, ita, ni khat ni kit va ka vet le. Lai, a pu ro ro ni, ipi ta tu ya in bol da. Ipi ta ma koi tan ti ti hero ta vai ka su ti. In sunga hin. Hiche ti thong ho na pa ta in, kha khai ta hin. Na bol ho ni. Ka pho kigon le, atoh lunglut dan han le, agun chu dan han le, athalup dan han chu ka vet le, ka pho lum kit. Kha khai to, natoh na, ni sa bol. Hiche nia ka kimu chu tuni gei a kinung mu lou ka hung tai. Hiti ding lam hi mel in thei leng. O, kam tang khat le na sei ti ta leng ka ti vangin. Ka sei thei ta leng. U le nao te ho. Hiti hin in hi lou louvin ka vang khai tan. Alpha ka kichen a kihung nung kit in. Hiche ka khu ka vet le. Ka sei ngam lou ai, hiche ka vet le hampa khu le. Hiche ka khu ka khat ka chai hi. Hai ka khosung chu kam vet na hi ko ni sam ta lou ai. In hi ka vet lap le na hi. Achung hi ko nu hong kilo ai. Ipi ti ding hitam, kon natoh ban kon najop dam ti, kei kalungdon pen hi. Ahile hilang pan kahung kisuhto kit uva, ipi ti ding ham ta in sa ban hi kati kei hin. Hilai hi bura taute. Jam ta Meitei ga chu hung kichai a, u le nao din sa le rang gamsung mi in, in le lou hi hung kipe dan bol ti hung le chun. Bol taute kati. Ahivang la lam lunggel hi ipi ham ta le. Ama hin lungnetna khat le pohnatna khat anei tan. Kaji in, hiche in jo doh teitei a, kathecha houbung mi toh insung te, sa le rang u le nao toh hiche na hi, Pathen mina hi na, chen ding ti ama target pa hi dan le, me ta ya tu sa the hi. Pa din ken jong. Chutia nangman pha nasa le, phai kilo ram nangman ka tu vai lo kan kati le aman jong. Hiche hi mi chi hi, atun kikhol hung kilo ta ai le. Abang ho hin mi thong a sung ai tamtah lakh khat val man sim dum nalai. Sum a hoi ta ta ka la le lakh khat val. Hiche hi konan bol ham mi ti kinai le. Men bol so hi Thangboi Alhu ho ai. Aloi ho ai. Hung kitho khom kit tauvin chen bol u le, lut thei le, umna chen so kit tauvin. Ka kipa behseh in sung min chini chun. Ankong vei khat seh, cha ni aring le, ankong kana sempi. Hiti hi kan tu doh kit tauvin. Tunia chu kasei le, houbung mite le, gamsunga unau, anu lam sanggol ho lungsetna le, angailutna, mi ngailutna achanna thu kasei ahi. Hiti hin, in hi hung kibol doh kit tan. Ahivangin, in kibol doh a kichen vang chun, alou namsa hi, Churachandpur a mu a um ahi. Kei le anu hi, anu la manga thil khat amu le, ka phu a ta, ama ka la le, i kinu mong thei lou, tabang hin khu khat hi, insung hi am dang lem tan. Nilhah ni chun vui doh ding thu hi ahung ding kit tan ahile, nilhah in kakigel le, kalung amang jeng tan. Houbung lamkai ho hi. Hichea kivui nom in, Guwahati a kivuina khun, kalsot ding thu asei tauvin. Houbung in gari la ding, kalsot ding ti an, kong kit tauvin ahile, houbung lamkai teni le, haosapu ahin, district chairman pu ahin, amaho lamkaina noiya hin kache tauvin ahile. Adan dan chu, adan dan chu. O, kagel le. Ka in muna lumtah na kakivui le a, kakivui ding ti, mi gam mi hoa kakivui kati le, kapoi u pon, Pathen lungsetna jal in, sottah in limtah in ahung kikoidoh in, kahung kin hung leu, lamka, kahung lhun u la kon, kong sei jel hai. Adih din keiho hi sol heu jong lang, houbung lamkai pu hi, mama ngai, district chairman pa pu hi. Sol heu jong lang, adih sana, kapachat pen tah chu district chairman pu hi, ama hi, lamdot, hahsa phat nai dih sun. Sol le gim tah hung ahivang ama mun la, phajou pon, hahsa behseh nai le. Pachat um tah kasan kakipan tuni jong, japi a hung le, Thangbon ngailou jouse anga hi kaphondoh ding kanop jeh a chu kahin sei hi. Hitin kahung kimangcha kit tauvin. Athi nia kalunggel lou behbeh a thil tampi ahung soh dan tuni hin. Ahile hiche hi ilou ham ti hi ahung kigong kit tai. Pu le pa ngaina in tate ham insung mi hatah chia le. Athi nia chu kivui u atai. Ni thum jou le hin, thalam akilhah le. Ni thum jou le hin kimil a. Kitoh ngai ngai, kitoh ngai bol, kibol di ahi. Tunia, hiti hi, hithei lou ahi, kasopite ho. Chiran kivah lou dan chu. Hiti jeh chun hahsa in. Ipi lou ham ti hi ahung kigong kit tan ahile, hiche hin. Ima jouse hi, ama a dinga hi, festival hi, kei hin, kin chaina program akiti tan uva hin. Kin chaina program hi, amasa a kana gelna chun. Akin hi gonna lai ding ti pa hi kana dei ahi. Hijeh chun khonung teng nan chan khat um dan jong kana gel ahi. Ahinla tunia hi achaina mong mong a kibol ahi tia hi program a kisei ahi ta. Hiche jong hi atupi dinga ahile, akin chaina pa hi neocha a bol thei ham, alih ilo thei ham ti kigong kit tan ahile, ai, tuti thei ponte. Tin u le nao toh hin, haosa upa toh, tia so nang kinei kit tan ahile. Tunia ibol u pau hi, ichepi pau hi, kilol hin thei ding hin, haosapu ahin, a u kot hin ahi, apu ahin, gamsung haosa ahi, insung mi ho, keima insung ho hin, ahin suto khom khom uvin, bong thum toh, vohcha khat toh, ahin suto tauvin. Hiche sunga jong hin, program jouse jong hin, houbung lampa hi la ti tauvin. O, kei a dinga ka insunga. Hitabang kin loupi tah lhung dinga jong kilom lou pa. Tuni hin hitabang kin loupi tah hi alhung so jouse hi Pathen vangbohna le Pathen lungsetna kachan ahi. Thangboi in ama hinkhoa aboldoh sangpen le kalung amang thei lou, Melvin so toh. Kalung sunga memorial song khat apu pau soi hile ti ham, ama hi a in bol sung lai tah jong in. Amaho hi, iti nia pat na chu iti chan ding ham chu, hi hi gam le mun tina hin, la abol uvin, Pathen vahchoi la abol uvin, ka mo mo kan le ka kigel gel gel le hiche jong hi, suhtoh le me ve tampi kanei in. Jep tah chan u in, agol ho kipui a, kum ni sunga atul dol a ipu lou dinga, vaipon dan kun kagel doh kit tan. Thangboi in iti ding me sa thei a le, agol ho chang toh in gam le lei a, kong le lon tina ko noi dang dang ma tai, Pathen vahchoi la sar ngai ke se la sar ngai. So jouse kagel le, jouse kaphunan ama vang hi, themkhat vang um e. Ken kana het pha lou vangin, kachapa hi, lampi a rang in men pha ahi ding. Apen a pat, apen nia pat na Pathen laitang khat chu ahi tan. Tahsa mihem hina kisei le vangset kisa vangin, ama hi lhagao hinkho dingin te, alungjui dinga jong kilom kai tapoi ti kakitahsan ji ahi. Tuni nang jat le nam mina athi jong hi, langkhat a igel le chun, aji acha vah ding hahsa ahilou le, tia gampi le kigel le chun hah nai ahivang chun, lampi mina athi jong hi, thi loupi tah a thi ahi tia kalai in kakilhamon in hiti jong hin Pathen kathangvah kit in ahi, kasopite ho. Tunia Thangboi kin chaina a hung pang ho jong hi, lekha mu lou beh jong, ama ngailutna jal mong mong a hung tamtah na um kit nalai uvin. Eiho a kasei banga chu ama hi, alunga hi, mi neilou le, mi ngailutna le, mi lungsetna achen pa hin, ama hi gol avi jeh a tuna hijeh a kikhomdohna hi, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Tunin, phat chomcha cha sei ding ahi, ahinla, ngailutna hin, thil hi tampi akaikhom in le, phat neng sot thim tan, kasei chu kasei val jong um intin. Hichea chun, ingaidam tau hite, hijeh a chun. Hiche sunga hi ipi um am iti kit na hile. Ama hi, hiche lang jaolou hi, ka insunga hin. Lajang kachen chun, kei hi, be neilou kana hi, utong khonjang toh khun kana kibe ahi. Hiche ahile ama hin khu langa pa chai tapon keima insunga kabe pa chungchang thu hi ahi. Keini tehse kai lhon tan, lele le Thangboi hi ahung kive lhon in ahile. O, anop tan chu ka insung jong. Navahsetna kakivaipoh e. Hoilai mun hijongle, ichan hahsa jongle, akelsong lou dinga kisonna, a u le le chunga hi anei e. Alunglhai nam le, he le, lunglhai ta. Keiman hiti tin sin ti ti bol ti ti bol ta ta na kahen. Tia, ama hin kipaikhut ana. U tabang, tabang le ipi tabang khat be hina mo ni hon ahi. IC te hina pa ko ka u nu ka na kan tu ten ama u sunga hin ama hi ka pa hi. Ahinla, tunia hi, kahung kive kit na le, langkhat a chun ka thupi jong ahi kit na ma. Ka nao ka mong mong le, apu mong mong jong kahi. Hiti insung ngai tu ta tuni chan geiya, insung hi, ka naopa, thi nunga jong, molem nunga jong, lunglut tah a, asun ajan a, hilai a, ilam jou ta. In kithopi uva, in ven ahi, gati anga, tunia, Thangboi chunga, ngailut kakhom a jouse chunga jong, ama jong, kipa thu kahin sei. Ama jal in jong Pathen kathangvah in. Pathen in ka insunga, ilungset dan dan. Tabang ngailut. Tupa kati, kati kit le. Ama jal hin koi kacha het louvin Pathen kathangvah in, Pathen pi lungset ta le, kei kai ti nge ma, kei kai ti sa mo van kati kit le in. Ama chunga kipa thu kahin sei e, u le nao te ho jouse. Hichun tuni hin phat chomcha Thangboi hi aphatna thu le, kachung uva thilpha bol te ho chunga kipa thu kahin sei, kasei hi kasei val tampi um intin chule. Kavepa ahi, nei ngaidam uvin lang, kasei kha ho jouse jong Pathen in phatthei boh peh tauhen, chun chai tang kate. Pathen in tuni kipa nikho kiti hi hen lang, insung molemna chungchang hijongle, hilai muna dingdoh thei dinga hinkho le phat pha eimusah jal in, phat masapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Chule, tuchung ka inneipu molemna chungchang ahin, ama thi dan hi seimasa hon jong ahin sei soh kei tan. Ahijongle, athina hi akitel ahile kum keh, kum khatpi hung che kipo ahitan hijongle, tunin aphat achan akin gon ho hi ahina bang tah in ana chelha thei hijongle, tuni nikho ama kinchaina nikho ahi, sah le lhanga hung kikhom adeh in, houlhacha ho, ahilouleh haosa upa lamkai, area mite ho, houbung mite ho, u le nao te ho, ama ngailutna jeh le insung mite lhamon dinga mi hijat nahung kikhop u hi kangaito le, kakipah behseh naho jal in Pathen kahin thangvah kit e. Tuni nikho hin kei dingin sei ding jong kahepoi, langkhat a kagel le. Kipa thu sei ding akiti jongle seiya sei jou hoi ahipon. Lhasetna thu a pat ding akiti jongle seiya sei jou ding ahipoi. Ahijongle, leiset ahi nalai jeh in, chan chunga lung-oi chu eia dinga aphapen ahi tia hi kipana a lah ding himai intin. Tuni nikho hin ka inneipu thi dan ho hi in hi hesoh kei tauvin hijongle, kin phat chomcha khat ana vaikonna le athi chungchang thu hi, a inneipi aji khat kahina jal in, ijat sao hijongle themkhat kahin sei nom in. Tuchung ka inneipu ana vaikonna chungchang ahin, tuchungin May tarik 3 ni in, kei jong hi May tarik 2 ni hin phai a kache. Kati chalat le gal hin in lap dih chan in tarik 3 ni hin Tarik 2 ni hin kahung lhungin, tarik 3 ni hin ka inneipu hin ipi hijongle hiche insunga dinga hi i-in bolna a, adorkar ho jouse hi tunin gacho inge atin, ken jong gacho inge, ho poi katin, tarik 3 ni jingkah hin sum le pai ho kasuhtoh peh in kagongin ahile, tarik 3 ni chu ei thinglhang mi tribal mite Delhi che ding ti thu ahung umin, gari ima ahung bon tan ahile ana che thei tapon. Chua hin ana che thei lou phat hin, ipi hung ti tam tile, nilhah phat in boina hi ahung sosang tan, thil jouse amun amun a boina thu hi ahung um tan kagel le, ama hin hiche boina hung kisai a kipatsa hin thil dang hi asei poi. Gam le nam ngailutna thu hi a-o chan hi kakoma ahoulimna a asei jingin, asei jingin. Ipi hijongle gal um ahitah jeh in, in bol lou bal hi adang khat in thupi ahi nan. Ahijongle thal kakichoh ding ahi, ahiloule angaicha ipi ham ti ho hi agel in, meichang jong akichoh in, meithal jong akichoh in, rifle khat jong kakichoh ding ahi atin, apho in. Aman tam jeh chun kei hin, ipi hijongle in bol ban ihi hon in, langkhat a chu igel le apha nan, hijongle hitipi lom lom a chu pha ding hinam kati le, ama hi akhongai kit in, atuti le chomkhat khongai hite atin. Ahile chuin in bol ban hi gal thu ahung khoh tah jeh in kanga hon tan. Ama hin ipi hijongle gamsunga hi training bol ding, ipi ipi bol ding ti ho hi athanom in alungthim a hin asei jin. Kei jong ipi ti lom lom a, phalasi le gollhang chapang jong nahi tapon. Gal le tol a hi ipi hijongle min vannoi pumpi kinei henlang ihinna kichan le ipi a pang u ham ati chu me. Naji nachate ding gel lou beh a gal thu bouseh nasei ham katin, hitin kakitoh hon ahile ama hin, akhoh poi, gam le nam a dinga ineo a kipatsa Naga gal a genthei tah a hinkho hung kimang a, lekha hung kisimdoh jou lou a, tua ichate khang a hiche lhun kit kagel le, mihem khat hinan kapo jou hih e, ipi hijongle ati ji. Ati jeh hin, ken jong ipi hijongle, hinge langkhat in kagel in ahile, pasal khat in agel dinga kilom, gam le nam angailut thei lou le, ipi ba angailut ham. Ama dei lam lam, ama phatsah lam lam hi, adei dan dan in kibol tante katin. Akichoh nom nom ho chu kakichohsah in lunglhaisel in imacha phunchil louvin ama lung lam lam a chun kaumsah in. Ahile gal hi ahung che, ahung che in, eiho lang hi phat chomcha gal akipat vangin eiho lang hi ahung lhung pon, athu a ijah u chu ahin. Ahile, chuhin tarik 27 ahung lhung tan. Tarik 17 ni hin ama hin thal akisipsah chu ala in agache in ahile, themkhat avat nalai e tin asemchai naipon ahung lhung in. Ahung lhung hin, sun hin, nilhah le hin, Sidou lang bulhu ding hin mi akilhengdoh e ti hi kaja in, ken jong hin. Themkhat hi akisol e ti hi kaja in. Ahivangin chun, ama jong alung a jong gel pon tin, ajong thanom pon tin, ipi tin jong imachan jong kasei poi. Ahile, nilhah hin, an kaneh uvin, an kaneh chai u hin, houin kai in kache hon in. Nidang a hi, a Bible bag hi aman akipoh ji ahin, chuni hin, in kot kan kho kal hon hin, a Bible bag hi in kipohsah in. Nangin pohpeh in e, houin lhun kon le in pe in e, ati in, ken jong. Kipoh in e nangman kati le. In pohpeh o, bol in kati ti hi bol ji le chun, kakipa ding ahi a, ati in, ken jong, ahile hin na o, kati in kapohpeh. Kapohpeh le, chan houin kalut kon hon hin ala in. Achuin, taokhomna ahung kinei in, taokhom ahung kichai hin. Nidang hin, nilhah seh le hin. Pung 10, 11 lang chan chan hi houin a taona manna, kani hon a kakikop hon a kajao ji hon ahi. Chuna lah hin kakikop hon poi, kei kana jao tapon, pung 9 lang ahung hi phat in chun. Boina hung thu akisei jeh hin, chapang cheng achanga kadalhah hi kalung anom poi. Ama hi ahung phat phat in hung tante kati in kadalhah in. Kei hi in langa kana che tan. Ama hi, miho chun pung 11 langin jong chun houin a taona min ahung lut nalai e ti jong hi kaja in. Chuin kana lum in ahile, kot ahin su in, lungkin tah in ahung lhai in, kot hong in e atin, kei jong kot kahon le, in gong doh in atin, kei jong hoiya nache ding ham jong tilou sesen khun. Gal lai tol lai a pasal in in gong doh o atile, duty po ding ma, gal thum a hina kati hin ken jong, ipi kahin gotpeh ding ham o katile, kameichang ho, kavon ho in gotpeh in e ati ken jong. Akivonna ding von ho chu kalahpeh in, akengkoh ho, ameichang ho. Meichang nakikhen dem katile, abon in nin gotpeh in ati. Ken jong, abon in kagotpeh in. Hichun chun, kanaopa in maiya hin Manglenthang hi ahung kigong chai in, in a ahung lut in. A u kigot chu angah in, ading lhon in. Achuin ahung pot lhon tan, apotdoh hin kot benga chomkhat ading in. Kakoma hin, ana lungmong mo hih o, Lungja langa duty po ding atiuvin kache ding ahi, ati. Ken jong, inge jong kati pon, ihi jong kati pon, hiti chun, achedoh nung hin kot kakhah tan, kathah lup kit in, chujou phat hin. Ale, kei jong chun kalungmonna chu, asedou langa che ding dan in jong kana thei pon, galkap ma che ding jong kana thei pon, in vel lah a front line langa duty po ding po ahi kana gel ahi. Ale, chuin, jingkah hin matah hin kahi kalhahsam vangin, kakithangvahna ding le kakichoi-atna dia kasei ahipoi. Hung vah chep chep le hin houin a taona manga kache ji ahi. Ale, jingkah hin kho hung vah chep chep in taona mangin kache tan. Kache le hin chuni jingkah hin taona kaman le sei ding kathei poi. Kasei jouse hi kalung ipi ham, kalung kot kihon louna khat. Kakam ago in sei ding jong kathei poi. Ahile chuin kahung nung kit in, in a hin kachate jah a hin an kahon in, gangtah in, boi thu boi kisei hi, bu nedoh gangcha louvin e kati in. An kahon vang uvin, kahon uvin chu kaneh sah uvin. Kei jong chun kachate neh pet pet hin kati in. Kaneh in ahile, kakam a an kahet chu alut thei mong mong tahih in kalunggel hin. Ama hiti ding mel mel jong hi kalungthim in jong kagel pon. Ahile, ipi ti mong mong a kati in, houin a hin kache kit in, taona mangin kache kit in. Taona kaman le kasei bang bang in chun ima sei ding jong kathei chom pon. Achan ka u Solomon nu Lamneikim koma hin kache pah in, U Lamthang jah a hin, U Lamthang, Lhingpichong pa hi nakihou kha lou ham, sehna a o najah kha lou ham, iti hitam, phone la ahin bol pon, sehna la a o akija pon, ipi dinmun a ding u hitam ti hi kadong in ahile, aman jong, ipi ti ba hai, nidang le sehna ahung ham ji e kati le tuni hi a o jong kaja kha hih beh e atin. Ken jong kalungthim a hin, Thangminlun kisuhkhah hi kahin ja kit tan. Thangminlun kisuhkhah kahin ja hin, kakap in, houin mai a kon. Ipi ti penpen a, mihem dang phalna ahipoi. Anu le apa lunggel ding chu kagel le, keima chunga lhung ding chu kagel le, kapona behseh in kakap in. Ipi ti mong mong hitam katin kakap in. Achujouvin kahung kit le, lampi a kon, nupi ho toh kakitoh in. Kapi Manghoi ho kon, min, Sedou langa thil a chun, naho in ko, Dohen jong ajao e ati e, ati. Lhingpichong pa chu ati kit poi, Dohen jong ajao e ati. Kei jong chun katou katan, in a hin kache in. In a hin kache in, ipi ti mong mong a keinu hi tu jingkah hi, iti mong mong kei tam kati in. Kot hi kahong in kalupna hin. Taona mang mong mong tange tin, taona kaman in akah toh kakop in. Taona kaman le. Chua chun haosa upa lamkai ho, houbung mi ho khat khat jong chu, ajalhi jong um hitan tin leitol lah a hin aum in, koima jong kadong poi. Ahile, inao nungah Lini khu ahung in, he o, min ka u jong Sedou langa thil a hin ajao e ati e, ati, kei jong. Chun chun kalung hong ahung um tan. Kagel in chun, sei ding chang khat cha jong kathei poi, ima jong kasei poi. Kap jong kakap poi. Ahile tin kei jong, ipi ti mong mong ham tin pam lang hin kapotdoh in. Midang kidong le, jou le ajou jou iseipeh inte katin. Kapa jah hin, he pa, min Lhingpichong pa akisukha ti hi, akisukha ham, ahile athi mong mong hitam kati le ama hin, athi mong mong ahitai atin. Kichen tah in seipeh tan. Kagel in ahile chua kalunggel chun, aman eidalhah hi ipi kati ding hitam ti hi kalung in kagel poi. Kajipa hi, o, athi ahitai le. Alhagao hinkho hi ipi ati tadem ti hi kalungthim a. Hiche chu kapohnat pen in kaumsah in. Miho jah a hin kajipa hi athi pai ham, ahile phat chomkhat beh hing ham. Athohgim ding chu khoh kasa poi, alangkhat in ken kagelna hin chamkim lou akihi in. Phat chomkhat beh hi athi kon beh a taona hi akiman man dam ti hi kalunga kagel le kapohnat chu ahi. Ahile, miho hi kadoh le, athei pha aumpoi. Ahepha jong aumpoi. Kalunga hin, kachate ipi tidem, kei hi ipi katidem ti hi Pathen in hin kingaito nante. Kajipa lhagao hinkho hi kou kit athei tapoi in. Ipi atidem ti bouseh hi kalungthim a kaboipi in, kagel gel kom in. Chuti phat hin kagel in ahile, adam laiya maicham punga ana thusei ho hi kalunga ahung kilang in. Eiho hi mi genthei te ihiuve, kei kom hi. Ipi hijongle insunga hi damkim pehpeh ding ahipouve. Thinan jong eilhun den diu, kipanan jong eilhun den diu. Genthei nikho, hahsat nikho ito jongle, kipa nikho ito bouseh uva hi kipa ding ahipoi lam. Genthei hahsat ithoh nikho jongle, ikipa jing u chu eiho dinga tahsan chate ihinau khat ahi ti hi kakoma ana houlimna hi kageldoh in. Chuin chun kalungthim a hin kakhongai kit in. Ahile, ache ni ding a last Sunday ni jingkah maicham kasem uva hin ama hin maicham lamkai in apangin, a Bible thusim, a Bible chang sim hin tuni chan gei kalunga akilang jingin. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom e ti Bible chang hi asim in. Kangaito ji le, mihem hina in, jithi koi dia nom ding ham. Leiset chunga hiche val a hah ding hi, leiset hinkhoa jong um talou ding ahi. Hijongle, tahsan chate dinga leiset hin lai damsung hi genthei ingting hi asuh leng ipi ti jongleng, lhagao lama insung kikima im di bou chu phapen in kagel in. Pasal thi a thi ahi, kap hih uvin kati in. Ahivanga chu leiset in mihem hina a phat chomcha khat hi tahsa hinkhoa kagel le, minute 5 cha hijongleng kagel le kathi ding ahi, kathi ding ahi ajeh chu kakihetna hi, kathoh jou lou ding kakihetna hi. Kalungthim hi lunghal puldouna lang mong mong a chun kasol nom pon. Kilhan lhonna le Pathen a chun kalung kangam in, ipi hijongle hinkho neipa ama ahin, aman adei phatna akilah ahin, kei program lunggon chu keiya ahin, Pathen program chu Pathen a ahi kati in. Ipi hijongle ani vaikon in athi thu akija in, ahile kei lunggel hin alung hi an poh diu ham ti hi kagel in. Ahile an kipoh thei kit tapon. Thuboi le boi jeh hin KSO te ahin, haosa upa koi penpen lamkai ho um jong ken jong kahepha tapon. Lamka lang muna alung hi ana lhut tauve. Ahile, chujou hin kagel in, alung hi itia kimu ding tam ti hi kagel lai hin, alung ve dinga kakigon u le hin, kanu le kapa ahin, kasopi ho ahin, katete ho ahin, akoi hijongle, tua khovah na kache a, alung na gavet na, nahung kile ding chu nakigel thei hinam, nakison hinam? Athi thah atho kit nalou, nache lou a phajo hilou ham, eiti uvin. Kagel le, iti ding ba ham, kati kit in, kagel in. Chuin, che lou dingin kana um kit tauvin. Jingkah hin kahung kithou in kakigel kit in ahile, iti dan a, iji thi a, iji lungchang mu lou a kium ding ham. Kanom hih e katin kalungthim ahin. Kasei tan, ka u ahin, Lhingnihoi pa ahin, koi kom ahin. I kache diu ahi, kati le, chuin amaho hin ka Pu Khaimang gari ahin tohdoh in, Dohen in hoilang langa ahin ngaito ham gari ahin hol in. Kei chun, mi tamtah kiche le, vet jong ikivetsah pouvinte tin, kachate jong hi kana puisoh tapon. Kei le kachapa Ngamminlun ahin, katehnu ahin, kasopi ho khat le ni ahin, kache uvin. Ahile mo ahin, sopite ho ahahsan. Jipa long ve dinga polanga kinga a chu ipi ti eitadem ti hi kagel jin. Ikimuto phat le ipi akisei tadem, ama ikimu le ipi mong mong akisei tadem ti hi kagel in. In palanga hin kaum in. Ahile chun lamkai hon ahin gong un. Kei chun kalunggel hin isopiteu Thangminlun, anu le apa ho toh hin thakhat in kilhon hen lang, ama jong hi mu tei leng ti hi kanom in. Ahinla kakitemtoh thei pouvin hiche nikho hin. Ahile keiho hi kamasa jep kit tauvin, chuin amaho hin ahin domdoh uvin. Amai langa along chu tham jong itham khahsah tapouvin, amai bouseh ahi eivetsah uvin. Kajipa chu kaven ahile, akam a hin thisan along in, anah a hin thisan along in. Pon khat gala a, kathehdohpi ding kati jongle, dan in aphal tapon. Adam lai nikho a, ama hin ajia jong eigel, ijakai a, anao a jong eigel, ijakai a, lungmonna tah a einei ahin, kamitmo sehseh a ima hetna kanei lou vangin, adammo jongle, ken kajan masang sen nom asapoi. Vai akon jongle ken kagotdoh loule nom asapon. Vai alhun jongle, alhun a kipah tah a kana welcome loule, itobangin hung vangpha jongle akipah jipon. Chunia kakimuto hin chu, lungmong mo hi o tia eivailhahna o chun la kalungthim a kagel in, ahinla thil dang jouse chu mihem hinan kakilhem thei jin a, athisan, athisan. Akama thisan long jeng jong aji kahi a, katohkhah theilou hi. Ipi vangsetna lom lom a kavangset ham ti chun, mihem hinan hiche lai chun kakilhaset. Ahijongle la, thil kigong jouse hi Pathen gon ahi katin, lunglhaimo hih in, lungneo hih in. Pasal hangsan ahin, ngailutna a thina hi, nikhat nile Pathen anga ikimuto kit ding ahi tin ken jong kalhi kan kithen kahung doh tan. Chai, in lang kan jon tauve, in lang kan jon uva hin, gari chunga hin kalal behseh in kamit kasing in ahile, kakoma hin aum um komin, aum um komin. Chuti phat hin kei jong kalungthim a hin taona kamangin, nilhah phat chan gei chun kakoma aum hi kahe in. Chuphat hin ken jong kalhadoh tan, ipi jongle kangailou jongle hipoi, nangin jong neingai mama e kahe e. Hijongle Bible in mithi le mihing kho, mihing umkhom theilou dinga i Bible in iseipeh u ahi. Eini umkhom thei hitapoi, tin kalhadoh in taona kamangin ahile, hiche nikho a kipatsa hin imacha hetna jong kanei pon. Ahusan jeng cha jong imacha jong ikijahsah pon. Amang del in, hichen hilai a hung kiumin, hapta khat hin ni ding hin, chulai a pat hin ahung kigaljam kit tan. Ahung kigaljamna a hin kei le kachate hi kaven ahile, amu nom seh louvin, mi akigongin, gari akitolin, Keiho chu ivaisai diu jong aum tapon. Cha, kanaote hon gari neo a iban tou doh sah uvin, Gungal langa in phut tauvin. Gungal a kaumna uva hin gel in. Ipi kiti ding mong mong hita ding ham, min la, a inko la kihui khom in, aji in alunggel hitiu te, khotiu te atin, kei hi ipi ba kati ding hita, katin. Pathen koma hin taona kamang in kakap jin, O Pathen, nangman nei hesoh kei e. Ima kahilou jong nahen, hetna jong kanei pon, chihna jong kanei pon. Hijongle, nang tilou kin bel ding dang, monna ding dang kanei pon. Pathen koma hin kana tao in ahi dan. Miho hi ajing athai in, in langa hung nung hung soh kei tauvin. Keiho inko sese hi, Alpha mun a khun kaum den tauve. Vannoi leiset boina jeh chun koimacha lhamonna o jong akija pon, koimacha imacha jong akija pon, ahijongle koima chunga jong kalha ase pon. Aphat le anikho apoh ahi jeh in koima ka oimo thei pon. Chua chun Pathen koma taona kanei jeh in, Pathen, hoilam jon leng kei dinga hi lungmonna hi ding ham, hoilam jon leng kei dinga hi kipana hi ding ham ti hi kataovin, in lang kajot ding ham, ahile Lamka lang hi, kajipa long umna lang hi kajot ding ham ti hi kalungkham laitah hin. Taona pumin, taona Pathen kadong jin ahile. Chun, jan khat hi kamanga kamu in kapau hi. Hoilama na um momo hitam kati le, ama hi aumna mun jong chu hoilai khat ati ham asei. Ahile, nangpa hi damun a na um ngap ngap khat hei kati, kalungthim toh chun kadong in ahile, ama hin ka um poi, ka um poi ati. Ahile, ipi ding momo nga chu galkap ma na che ham kati na ahile, ama hin min duty po ding ati a kache u chu la ati. Ama joh chu in kou e, kan ngai val uve ati. Ati chu kahet phat in kamang ahi vang. Nin ngai hih in. Nikhat le nang umna chu nachate jong apul lha umlou peh a kabonchauva nang koma kahung diu ahi, ana lungmong mo hih in tin kavailhah in. Chuphat hin kahung khang in, kathah mut kit le, chun lupna mun ni hi kasip le, ama hin, ama koma lum ding hin eikou in, kamang hin. Nang thita ipi ti ilup khom ding ham kati le, ama hin, kakoma hung tou popo jongle chun kalungmong tante, ati in. Iti phat chun kagel in ahile, o, keipi hi, kaloipa hi alung ka up theilou vanga, alungdam sa mun a hin, ahum aumna gam a hin um leng alungmong dei bou ve ti hi keima kilunggel kasei tho. Iti phat hin Lamka lang joh a hin che ding hi kan gong tan, kachate toh. Kavepa gari a ihung thah uvin, kanao Domalal hin insan khat ana hol in, Lengkai a kon in kaneocha khat. Ipi na hijongle, Lhingnu le Thanglen um ahi jeh in, ama koma hin kilhung intin. Chuphat le, um ding ahi jongle, kikihol lhoh lut nante tin, ama kom hi kajon tauvin. Kajot uva ahile, Lamka a um Thingjabong haosapu in, keiho khotona jal in chun, kanaote koma hin ana sei in, in ong khat hi ini lhep thengpeh uvin. Hilai muna hi um dingin ini gong uvin kagel le, o, Pathen hi apha nalom lom e. Kei ima hilou, mi dinga jong nikhat jong le pha katoh jong umlou. Kei dinga thilpha hichan chan kalhun ho hi kati, kalungthim ahi. In ong khat in lhepeh uvin, chua chun haosapu hin, nilhah in Charles Pastor pa toh taona khat kamang khom uvin, in thah mi chen khah nalou ahi jeh in, hilai muna chun kaum tauvin. Ahile, phat ahung che che in, in langa hung ding jong kagel le hah kasa in, kho langa kaum jongle hah kasa in, ikho iveng a um nalai ahi jeh in, houbung mi kangai in, khomi kangai in, akah akom jongle in langa hin kihung le, ama hi ana um dingin jong kana gel jeh in, kahung nom jeh in. Ahivangin kachate hi kavet ji le, kalung ase jiuvin, kamo dalhah nom ji poi. Ipi hijongle, kahung um um uvin. August tarik 3 ni hin kivui ding thu ahung ging tan ahile, akivui thei kit tapon, akivui thei lou ahin kan gel kit in. Ipi hijongle kaloipa hi hung kivui doh hen lang hile, ama kin gon hi nikhat houbung mi hen lang insung mi hijongle veikhat hi neilou te, neilou, nei tei ding ahi jeh hin, tu ka umna in la imacha bolna thei ahipon, ipi hijongle aman gal le tol jeh a akihal mang jongle akihal mang ahitai. Aman jo dinga asip, atoh gon a insah van hi, ipi hijongle jou doh ing kating hilai hin. Ama jan khat cha gih man lou in um jongle, ama kin beh hi asahna khut noi ahin kibol hen ti hi kalungthim a ahung kilang in. Chuin aloi agol ngaitah mel voice ho hin, nakiphat lam lou ding ahi, nagel lam le nasei diu ahi, keiho ka um u hi me. Toh dinga nagon jouse jachat hih in, aboncha itoh diu ahi atin. Chuphat in ken jong kasum nei sunsun chu avat apa jouse kacho in. Ahin, in chu kasah ahile kagenthei ding chu kahen. Ipia sum kahol a, neh le chah ipia kachate hi gal le tol toh kavah ding ti chu kalungkham in. Ahijongle Pathen in lampi pi hin gong nante, toh van hi kajo ding ahi tin kahung kigel lhan, kabepa toh kahung kihou lhon in. U le nao, nu le pa ho toh kahung kihou khom uvin, bol dingin pha kahung kisa tauve. Chuin aloi ho koma kahin hetsah le amaho jong atoh ding khoh tahtah um jongle, a in kin alou kin u tamtah abol ding um jongle ahin dalha uvin. Ka in bol ban hon hi jo lou sese hi abonchan eihin jopeh uvin. Asunga chapang ho toh kahung cheng khom uvin. Tunin hilai muna ama kin ho hi akibol thei in ahile, tuni nikho a hilai muna, hiche nikho a in le lou jal a ihin kithopi ho, in gelkhoh ho, tha le jung hin sem ho jouse jong hi kipa thilpeh lentah tah jong kapeh nom uve, hijongle nahet nau chu ahitan. Hijongle tuni nikho a, hiche nikho laiya eipanpi ho jouse hi amin cheh in phajou hih jongle, Pathen in phatthei avel vel in naboh soh kei u hen lang. Amaho thilong hi vui ding le vui lou ding ahin ahung kiboi soh kei tan. Ahile, akivui lou jong ilungmonna khat jong aum e. Leiset a kilengkhom thei hih jongle ijipa hi aum nalai e ti hi ilungmonna khat aum e. Ahinla akivui ding nikho vang kijah phat le idih adap kit. Atahtah pia leiset a hi ikikhen teitei, kikhen ding ding tan ti hi ilunga ahung um ji. Himhina in ana in. Ahijongle Pathen koma hin, ipi hijongle Pathen thutep chu mithi le mihing, mihem khat leivui a kisem chu leivui a kile ding mong ahi jeh in. Gal le tol neite ahi jeh uvin hiche chungchang a thi ho hi phat sot tah vui lou in, vui lou in um lou jongle, akivui teitei diu ahi ti chu nikho khat umsa ahi jeh in. Pathen koma hin program ho hi phatah keicha akivui theina diu lampi hi alen aneo in, i umna chan uva taona ilhun uvin. Pathen lungsetna jal in boina umlou keicha in, kinte ho phatah keicha in vuilim thei in ahung um tauvin. Ti ho jouse jong hi Pathen phatna ho jal ahi ti kahen. Pathen kathangvah kit in. Tuni nikho in hilai muna ama kin chaina hi program ahung kigong kit tan. Ahile, ipi hijongle, u le nao pan thei thei in ahung pang soh kei in. Haosapu ahin, ka u ahin, u te nao te ho ahin, akoi akoi lamkai. Kana area lamkai ho ahin, haosa ho ahin, koi koi hijongle panmun alahna thei chan ahin. Keima ima hilou kahi vangin, mite ngailut kachanna ho hi kangaito ji tengle, kalunghem lheh vangin kakipah jin. Ipi hijongle, hin seisao tadin le. Ka inneipu hi adam lai nikho ahi. Keini hinkho mandan hi sei hih jong lang mi jong neihe soh kei uvin. Itobang hinkho kaman hun jong nahe uvin. Mihem hina nikhat a ding in chena ding kikinel kel jongle, keini hi kinahna hinkho, kiphunna hinkho kiti hi kahinkho hun a jong kanei hun poi. Aman pha asah chu ken jong pha kasah, ken pha kasah chu aman pha asah. Aphalam ahi poupou a, insunga kipana ahi poupou le ti hi keini kisupport tona ahi. Ipi hijongle tun aman eidalha tauvin kangaito ji le Pathen thutep ahi ti hi akihet jal in la ima akisei thei pon. Nikhat nile insung chu che masa che nukha um ding mong akihi ti hi. Kei chung lele a jong hung pon tin tuni nikho a damkim ho jousen jong ihet lou ahi. Hijeh chun tuni nikho hin kangaito ji le ama kin gon hi tunung jongle kin dang dang um jongle ama vailhahna kin hi tuni achaina khat ahung hitah jeh hin. Achesa hinkho ho hi kagel ji le mihem hinan kangai jin, hijongle kangai e tia kei dinga nikhat kou kit thei jong ahi tapon. Tunin, tunia hung kikhom minu te ho, mipa te ho jouse koma kasei nom chu hile, damlai hinkho a, nupa hinkho a kingailut hi apoimo e. Keini kadam sung hun hin kitohmo hun ing lang, kilhaset to kimu ahilou le kinah kiboi tah hinkho kimang hen lang hile, tuni nikho a thi hi kalunga mang lou ding ahi. Hijongle phat chomcha hijongle nupa hinkho kahin manna sung hun ahin, kilunglhaisel a kingailu tah hinkho kaman hun hi kalung oipi in. Ipi hijongle Pathen in kahinkho man hun le ka program hun hi hichan a dinga eigonpeh hun ahi tin kalung oi. Hijeh chun tuni nikho in, tun aman eidalha tan, kachate hi chaga ahitan, leiset a dingin. Deimo jong leng kei jong meithai kahitan. Hijongle langkhat in kho kasapoi. Kameithai jong nampi dia meithai kahi. Kachate jong nampi dia chaga ahi. Dammo veise, ama inchen, kingailutna jal a thi hile bou kati. Ngailutna jal a thi ahi jeh in ka inneipu hi. Ahin, ama vang meithai te chaga te ahi tia, alam lou a kachunga engsetna le thangsetna, musetna einei ho chunga vang Pathen in vai ahom ding ahi kati nom in. Midang banga achate ngailu lou doh ahipon. Mi chaga ho amu le apuna alunghempi. Tun ama chate chaga ahitan kagel ji le. Khohpoi kei chu. Ka genthei le genthei ing kating, imusi nom nom imusi intin, ka meithai nom le meithai tange, ka chate chaga kahi tia. Ang kigel doh uva, ang kigel set deu vang, ka nom nai sai poi. Kipa um e, ipi jongle. Kisei sei hen lang hile, ipohnatna thu jong kisei le, kisei chim pon tin. Ikipana thu jong kisei le, kisei chim pon tin. Ipi jongle. Tunin, Lhingpi Chongpa, nangin, tunin. Na lungdamsa in muna hung vailhung thei kahi hen lang. Na ji na chan na up thei hih uvin lang, na houbung min na up thei hih u jongle, na lhaset lou ding ahi. Keiho sanga nampin lutah le sahtah a, ngailutna neitah a, kilom tah a, thisan na donkhompi, na laijon cheng toh phatecha vuilim na kim na chan hi na lung-oi ding ka nom in. Ipi hijongle, ihinkho hon, ikikah, ikingailut lou hon jong nang jong nahen. Ipi dinmun kahi jong nahen, ipi hinkho kaman jong nahen. Ipi hijongle, kajo tho chan a. Natoh ban le natham ban ho, insunga houbung natohna hen lang, khosung natohna hen lang, ipi hijongle, ka um laisen, nachate hi hung lungthom hao, hung lungthom hao hih in lang, hung lungneo hih in, keima Pathen jal in keiman ka umpi jingin, Pathen toh kahung kitho khom jing ding thil jouse ahi. Nikhat le nang koma kabonchauva insung mi, houbung mi kahung thotho diu ahi, ti hi keiman tuni nikho a ka inneipu kavailhahna le mipi koma themkhat kalunggel kahin seina chu hintin. Seithem lou le lunglhom a kihi jeh in sei dinga kilom tamtah um kasei thei pon. Kasei khel um le nei ngaidam un lang, kasei kha um le Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tahen, kakipah e. Chule, tuhin, insung miten imacha thil lentah tah bol hih u jongleng, thil themcha cha hi peh nom themthem kanei jeh u hin, keihon tu phat mama hin phat hin kilah paipai tauvin kating. Insung mite phat chu ahung sot jep tan, hijongle ding kingaithem diu hintin. Tunia hi insung mite hon thilpeh neo neo kabol nom u chu ahile, amasapen in, tunia dinga kin thempu eihin lahpeh u Reverend Onkhothong, aman hung dingdoh intin, alamin thilpeh anei nom chu hin pe le phante. Abana kigel, hung kigong dingin pute a hin Pu Letkhomang. Chiang kichai le Pu Letkhomang. Abanin nupate a hi Pu Letthang. Yang an hon de wala lim kikah mai ji chun. Nupate langa Pu Letthang. Abana hi khotol haosapu Pa Khaikhosei. Abana hi houbung pastor pa, Pa Doumang. Abana hi athi nikhoa along hin phang ho hi Pa Letlal Lungja, Pa Seipao Sadang, Gollhang Sokhopao Chakap, amaho sese chu tu chunga ka sopipau long hin phangdoh ahi jeh u chun, mi tamtah in themkhat soh kei jongle, amaho hina a kona hitabang ho kibol thei ahi jeh in amaho chunga in thilpha kabol nom uvin, lungset tah in amaho hung khalkhal lou a jongle, asopi a u nao hung kha le langa hung leu hen phante. Pa Letlal Lungja. Pa Seipao Sadang, Gollhang Sokhopao Chakap. Tunia hung jao lou a jongle, khonung le, nei kibol dan din insung mi hon. Abana hi KCA Kanan Block Chairman hi Pa Letkhomang, ahin Secretary Pa Tonglal, Secretary. Amaho hung le langa hung lahpeh u le phante. Abana hi KIC Chandel, Pa Seithang, KIC President, Pa Sogin, KIC Secretary. Abana hi KCA Chandel. Amaho hi amin kana kholdoh man talou jeh chun, Chairman Secretary lungset tah a langa hung dingin kahin kou e. KCA Chandel a member ho hung kha jong le na, amani keu hilou. Abana hi KSO Chandel. Amaho jong hi amin nou kaholdoh man lou jeh uva chu KSO Chandel. Amaho jong hi Chairman Secretary thilpeh kanei nom uvin. Ahung lou uva le KCA Chandel Secretary pun, lungset tah in neihin lahpeh diu chun phante. Abana hi along chulai muna, aumna muna kona Churachandpur chan ana kipohlut nia. Ngailut vetsahna, tompon ana pe ho hi mi gup tobang ahiuvin na. Chuho sese hi, Gollhang Dokhulal, T Champhai, T Phaicham, Gollhang Haongam Haika, Gollhang Holngam Haika, Gollhang Kakai, Tuilelon, Bethlehem Veng na. Abana hi Gollhang Seigoulen Chakap, Gollhang Jangkhulal Tuilelon, Kapminlun, P Salem. Amaho sese chu insung mi ho um jongle hung dingdoh le phante. Abana hi athi nikhoa, pona nute mi ni tabangin amani, ama hi ana tom masat pen ahi jeh in, amani Nu Lamneilhing, Thingkangphai hin, Nu Jamhoi Thingkangphai Haosapi. Amani jong hi thilpha kabol nom uvin, lungset tah in hung dingdoh le chun phante. Nu Lamneilhing Thingkangphai, Nu Jamhoi Thingkangphai Haosapi. Khosung mi lahpeh thei i um khah uva jongle. Abanin, tua ihin sei banga chu chulai a kona apansahna mun u, M Thingjabong, Haosapu, Pu Thongkholun, aban tah le, Central Church Pastor Pu, Pastor Haopu, nangni jong langa hung hen le chun phante. Abanin hiche khosunga dinga akimo kiloikhom nau, Mervoisa, pate ho jouse hi amin cheh uvin kahin sim ding ahin, iam khat tia ajao lou, am kha ajongle, jachat lou beh a langa hung kiphat lam lou beh a langa hung doh diu ahi. Jangkholam, Seitinthang, Seigoulal, Otkholen, Lhunkhohou, Ngamkhojil, Sojang, Ngamkhojang A, Paominthang, Ngamkholun, Ngamjang, Holkholal A, Holkholal B, Seikhojam, Daotinsat. Lungset in sopite ho. Langa hung doh soh kei le hon phante. Kipa umin, pute, nupate, insung mi phat chan chu hung hin tin, tuna banin Mel Voice phat kiti in, ama adam laiya album ana bolpi agol ho phat chu tuhin amon phat hung lan tin, amon phat ana la chai chai teng le, khotol haosapun phat ana la ding, abana houbung le department hon phat ana la pepe ding ahi. Jouse chu hilang malanga in hung kigodoh le chun phante. Phat masapen pen in tunia aum talou, isopipau, Pa Dominthang, ama lhadoh nakin, akichai nikho ho phat te ho hi mangthei a eikoi uva Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Pa Dominthang hi Haika Alpha te Gospel Male Voice a hi ma hi active member khat jong ahin. Achesa phat sunga kahung kiloikhomna sung uva hin, ama hin keiho dingin tua hin kitilkhouna thei thil tampi hi thilpha hi ahin boldoh in, tomngaina le lunglutna, ngailutna, Pathen phat inei chasuna Pathen vahchoina lampia alunglutna ho le atompenna ho hi tuni ama umte hijongle, tunia ama ngailu chenga hung kikhom nute pate ho angsunga kahin phondoh nomin. Hijeh chun aman eidalhah u hi keiho dingin thomhao um lheh in, vangse sa lheh uvin. Jongle keihon imacha bolthei kanei pouvin, ipi hijongle phat masang kahin seinom pen chu ahile tun, Pa Dominthang, nangma umte hijongle chin, achesa phat hinkho sunga Pathen vahchoina lampia phat nei chasuna ikigop khomna sung uva, naloite hon, nadalhah naloite hon, nachunga nalhasetna, namuisetna thei, nalunghanna thei, kaboldoh, katohdoh ho jouse u hi Pathen mina nei ngaidam diuvin kahin tiuvin. Chule naloite hovin, kangailut nau, kakhoto nau, ka-it nau, kalhahlel nau vetsahnan, hiche thil neocha hijongle memento hi kahin pe nom uvin, hiche hi inneipi la lamin eisanpeh u le chun phante. Hin simdoh ung kate. Ngailut thilpeh, late Pa Dominthang Haokip, Haika L. Haika L Melvui ahung kiphudoh a pat a, kiloikhomna sunga ngailutna neitah a panna lahna sunga, nampi khonung ding gelna thong neiseu hi, nitnom tangkho nalampi nalom gol chengin, lunga melmon, jemkoi mangin hiche mangmo ngailut thilpeh hi kahin nei uve. Thongnu nase nasing sung cheng, chule nalom gol cheng chungmangpan amjang phat mei tahen. Haika L Melvui, 23rd December 2023. Loipau, ama kin kichaina hita lhona. Ama lhahna hi achesa a album kahin thona uva la khat hi. Ama lhahna kahin sah diu hi soh keiho program a kichaina hi ding tai. Hitia hi kimang thei lou ding tam tia hi nei gel lou ahitai. I gamsung pumpiu hi lhulha um ding tam ti hi. Phat chomkhat chu i lunggel lou chu ahi, hijongle Pathen in ei lungset uvin, i gelsa uva hi jo phajon phat le nikho ahin tol in. Tunin, i sopi pau Dominthang, kin le dong te ho ajaina damsel jeh a, mangthei a eikoi u Pa Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Tuni program a hung kalsong haosa ho hin, chule hou lamkai ho hin, chule loi le paite ho jouse nahiuvin. Keima hinan jong nachung jeh uva kipa thu kahin phong e. Seiding tampi jong kahepon. Ahinkho thusim ho, thil ho chu aloinu ahin, chule apa ahin, seiding ho, pute hon ahin sei jou tauvin, thil jong chu kin ahin sei tapong kati. Ka inneipi jong in tin thilpeh khat, ponsan khat kakhu nom ahin, hiche chu hin khu ahin kati. Chuteng le kei phat chu achaina lam chu kahin nor hitante. Thingpi changnu, hung sut tan din doh pila chun phante. Kei hi along khona, ahilou le ama hi juna nei dinga kahin pe hon hinte. Achaina kasei nom chu, Pa Dominthang, ama hi hangsan tah a, gam le nam a dinga akalsonna, along chan gei, athisan chan gei ahin peh dohna chunga hin, keima hinan jong kajana sangtah kahin pen, chule phat chomkhat lenkhomna, bolkhomna sunga mi jeh a, bolkhel, tohkhel um a jongle, Pathen mina chu ngaidam diuvin ngaidam kahin thumin, chule naji nacha, gentheina, hahsatna, itobang hin toh jongle, khosung mi le gamsung mi hon pan nathei chana pan kila a, nang khel a pan nathei chana pan nang kila ding ahi ti kasei nom inte, kachu tante, kakipah e. Houbung phana hi, pate ho khat in sei le kati hin. Amahon nangman la tan e tiu chun keiman la tan katin. Phat masapen in tuni, chilai mun a, Thang kin achaina program a hung jao, Pakai a jana chang, hou lamkai ho jouse ahiuvin. Chule jam tah haosa ho jouse. Chule alam alam a lamkai ho jouse, mipi ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kahin phongin, Haika houbung thakhel in salam kahin peuvin ahi. Tuni Hethang chungchang hi kin jong sei ding kathei pon. Asei masa hon, aphat aset ho chu bonchauva in ja soh kei u ahitan. Hiche hi anung langa ama hinkho thusim ho chun in ja tauvin. Hiche chu ana nganse tau hitin, hiti ho jouse hi kibol thu a ahilouleh, athi phat a kisei pha ahipoi ti hi tuna hi, adihchetna hung kibol a, ama atahsa ahin tohdoh jouse hung kisei ahi ti hi tuna, lamkai khat hina chu, mopo khat hina chu approve kahin bol ahi. Chuchu hin tin tun houbung in ama ngailutna jal in bel khat le pon khat in kahin phu nom uvin, chuchu treasurer pun in choi in tin, a inneipi Lalam in hung la le pante. Chuchu houbung a inneipi hung houlim hi, i ngai uva ahile, nute pate ho hi, kisoh lhap napsuna i dim uvin. Inchen khosa hi tuna hi aman asei hile, kiphatlam thu ahilouleh, akisih thu asei pouvin. Houbung mi tuna kikhom, nu le pate ho, nungah gol ho i gel diu chu. Hiti tohse i toh niu jongle, i chenkhompi, i ji khat, i cha khat in, mipi lah a kisihna thu asei lou ding hinkho mang ute ti hi last a kasei nom e. Keiman phat chomcha kasei nom cha chu hitin tun, department lamkai ho chun phat ho chu hung kilah pi pi uvin lang. Hiche amahon ahin lah jou, ahin lah chai chai teng le houbung phat chu hung kichai jeng ding te. Pathen in ma eihin pui uvin, tuni i sopi pau, i chapa, i nao pau, Dominthang, kin gon achaina program ho, i nam sung, i lhang sung, i gam sung uva boina tamtah um jongle, hiche jouse lah a Pathen in ma eipui jal uvin, i kin gon ho hi phatah a chalha dingin um tan, ichan geiya ma eipui u i Pau Pathen, amasapen in thangvahna kahin pe ahi. I sopi pau, Pa Dominthang hi khosung le houbung sunga dinga jong pate lah a member khat ahi. Hiche toh kilhon chun houbung sunga jong hin mission sunga secretary khat in Pathen lhasak in natohna anei. Houbung sunga atohkhompi cheng mission department ahin, men department ahin, women department, youth department, atohkhompi ho jousen kangailu uvin, kaino uvin, kapohsah uvin ama hi. Phat chomkhat na Pakai lenggam a dinga kahung vaikon khom nau le houbung kong kahin tol nauva hin nom kasa uvin. Ama hi mi gunchu mi kitah ahin, asei masa un, ahin sei soh kei tan, ama hin dan ho chu he soh kei uvin, hichu ahi. Nom kasa uvin. Ahinla Pathen in ama hi ahinkho atepna phat alhin tah jeh chun eiho jouse sangin ana vaikon masa tan ahile, atohkhompi cheng ho hin kalung u asen, kangailu uvin, kalung u asen a kangailut uva ka-it vang uvin ima kabolpeh thei u le kaseipeh thei u um talou jeh chun tunin houbung sunga atohkhompi department ho jouse i umnau mun cheh a ibonchauvin hilang hi chon cheh u hitiuvin, keihon ngailut thilpeh in khat le ni kahin nei nom uvin. Hichu kahin peh diu hin tin. Changval lai jong chu department department a jong chu ipi ham i ngaisah khat chu apeh thei. Ahivangin hisang chun katiuvin kihoukhomna kahin nei uvin. Pathen in akiangkoipi ding le akilungmontopi dinga ana peh chu ahin neipu Dominthang ama ahi. Ahin aman adalhah tah jeh chun ama achang ahitai. Thil dang jong peh thei ahi nai, hisang chun akiangtopi ding le akilungmonpi ding ahin neipun adalhah tah ahile, jan teng lunglumpi a akisil dingin pon khat chohpeh u leng phante kahin tiuvin. Ajeh khel a chu lungmonna anei thei ding le lumpi a akisil dingin atohkhompi ho changin ngailut thilpeh in hiche kahin gong uvin. Chule tehse hon asei bangin ju pelel va pelel atiuvin, neocha hijongle pel khat toh kahin gong uvin. Hichu tohkhompi lamkai ho jouse men department a ahin, chule youth department a, mission department a, women department a tohkhompi ho lang hin jon soh kei uvin lang, la lam jong hung dingdoh in lang. Hiche chu kahin peh u le keiho a dinga chu hung kichai ding hite. Keiho phat chu chen nang hite. Ahile, masapen in Pakai mina jaum tah kin minister pu ahin, hilai a tou hou lamkai ho, haosa upa jaum tahtah ho ana hiuvin, nu le pa te ho, nungah gollhang te ho. Tun jong tu phat tah hin Haika houbung sunga dinga Mission Department i ngailut tau, i it tau Pa Dominthang ama thakhel hin atohkhompi Mission Department ho jousen ngailutna le jana sangpen kahin pe uvin ahi. Ka ngailut tah u Mission Secretary pu hi mission na chomcha kahin toh sung uva hi alunglut dan chu thanom umtah kinep umtah ahin. Hijongle Pathen program hin tin tunin in dalha tauvin. Hijongle inneipi ahin, insung mite ho ahin, chomcha katohkhomna sung uva hi alhinglel akiseikhel akibolkhel um jongle Pathen min kingaidam u hitin, hitia kilhona chu Mission Department in jong ngailut thilpeh, thil dangdang ho sanga hi, eina kitah jingkah nilhah inneipi le chate hon jong lungmonna neitah a mu diu hiche thilpeh hi ahin. Athucheng jong hi avel vel a sim ding jong ajeh chu toh kilou chat ma hin phat jong akino tan. Abonchakei a hi ngailutna thucheng ahi jenge ti hi kahin seidoh nom in. Toh kilhon chun inneipi in hiche in lahpeh uvin tin. Hiche keuseh hilouva, houbung sunga dinga, kum khat sunga dinga, lo kiti le kipaman, kigong ho toh lhingsetna pehdohna kahin nei hon le chu keiho Mission Department phat hung tante. Hicheng chu inneipi Pi Chongnun ngailut tah in lahpeh le kipaman te. Dangka 4500 hin kum khat sung houbung sunga dinga tohman sum thengsat ahi. Vahchoi la khat na ngai u te. Vahchoi la Nu Lhingneichong, Nu Angela. Amani chun Vahchoi la in sahpeh uvin tin, cheu teng le houlim phat hi KSA kana area hin tin, abana KIC Chandel, amahon hung kitol uva phat chu in manpi pei pei diuvin tin le hetsahna kahin nei uve. pasal hangsan. Natan kot panpi ngaiya na kana, tongdon ding le na huh ding umlou. Lungbit in na nampi, lunglai a langin tena, king ka lo thei lou, na sei ang koi in, ka lai sa gei in, mang ta ponte. Iti hung vai hung ding nahim, ka galdot na sang lam sun le jan in. In lum me a hung vai hung lou ding ahi ta. Bel mu louna a sot ta ngei e o. I bolna gam a dai dap jou te. Thao na si hi o ang koi, nampi pasal hangsan. Natan kot panpi ngaiya na kana, tongdon ding le na huh ding umlou. Lungbit in na nampi, lunglai a langin tena, king ka lo thei lou, na sei ang koi in, ka lai sa gei in, mang ta ponte. Gamsa jing bon a huh ding le, a kapi ding um a iti nahi. Na lai na pi bei a sanga nahi mo. Lunga lang lou tin cheng a lang ngen a. Sun kho, san kho, a sot e kei di. Thao na se ki o ang koi, nampi pasal hangsan. Natan kot panpi ngaiya na kana, tongdon ding le na huh ding umlou. Lungbit in na nampi, lunglai a langin tena, king ka lo thei lou, na sei ang koi in, ka lai sa gei in, mang ta ponte. Um le thal jong kihei loi o, sun kho jan kho jing jong lamdang dan o. Jesu na nei lungmonpi kilhem mei tange. Thangvah golpia ni khat kei kilen ding. Suah khen nan vaihom la lou ding. Thao na se ki o ang koi, nampi pasal hangsan. Natan kot panpi ngaiya na kana, tongdon ding le na huh ding umlou. Lungbit in na nampi, lunglai a langin tena, king ka lo thei lou, na sei ang koi Amasa penpen in, hichebang hun hampha eipeh Pa Pathen chunga minthanna phattheina sangpen ipiu ahi. Chule tuni Dominthang kin chaina a dinga hung pangkhom mipite ho jouse, again, tunia ho lamkai, Minister pa, Title House ho jouse, mipite ho jouse chunga kajanau salam kabol u ahi. Thu jouse kigen ta, tuni tana thugen ni hi chairman pa ahi a. Kei kahile vice chairman kahi a. Chairman pa hi pute langa thugen ding achi ta jeh in, nang nang gen diuva cha kei hung ding mai kahi a. Tua jeh in, tunia thu igen ding hi, mi tampin, adin Minister pan jong gen ta, kacheng le, Dominthang inneipi in jong thu tampi agen ta ija tauva. Ingaito cheng le lhaset hoi isa uva. Ka ding himai le, ama ka lai jong kei bang jong kahi, ama thua lung mai kei jong hi ka in thei lou mi khat kahi hi. Tua jeh hi, ngaito le lhaset hoi in hai, adin, aji ding hin pona hoi ahi la hi. Pona hin len hi jong le, hi pona ja silpeisa hing la tun kya thei talou, kile thei kya talou hin ko pen ja. Pona sanga aman, Tuna, Dominthang inneipin, ama le ama khuti tah a kihanthon thei a hinkho aman dan te, imu cheng u hi. Lainat hoi kasa, ta cheng hi. Ama khuti dan a Pathen chunga khuti dan a kilainat. Ale, ama le ama kilhamon thei lou le, min hi. Bang kachi tariu cha hi, ama le ama excess, ahilou le, puhsi, ahilou le, dammo, veiset, tampi um mai thei ahi. Tua jeh hi, Dominthang, um talou Dominthang inneipi hi, kapa tara, phattheina sangpen kape ahi, ajeh chu Pathen chunga kilhamonna lenpi anei jeh in phattheina kape ahi. Tunin, tami gal hi gen sese jongle ithei uva, hijongle khamkham igen ding uva. Tami gal hi pen hi, hello, hello in May tarik 3 in ahung piang ta. Tami a kipansan house te hi, gamsung house te hi, amo umdan khat a hi, mipite ngaito theilou tampi khat um mai thei a. Songlai khat in hi, tulai chang set bang silent ahi ta. Set a thu kigen ho bang hi, house ho hi, house gen la kigen talou. House mu an kimu talou. Bang in la bol u, bang in la to u, chia hi. House min chetna ding an tang. Hilai le kol a, asun, ajan a. Tai mai, va mai. I gamsung bangchi bit thei ding e. Bangchi huhdoh ding e. Bangchi volunteer sim ding e, bangchi volunteer training pe ding e. Chite banga nasatah in pan kilai in, ana kitai tai a, tachin hi, phalou helou in hi, tana date 28 May in, phalou helou in, inte pa le, ti phai tamte, sita chi thu gija. Tana house te ho jousen nasatah in ponatna thu kagen uva, ponatna kapona uva. Pona jongle lo thei lou um sia, tachin hi. Talanga luang po tung dinga. Amasa kana ngaito lai u hi. Talanga po tung sangin, abang teng le. Tana Lamka langa hi mo ga koi a. Nampin, etup ding hi poimo jo hi chi to. Tana KSO te na kingan sen. KSO te in, nasatah in na boipi uva, tachin mo ga. Lamka District Hospital a ana kitul a. Tachin hi, tami ana kitul lona a, inte te, ahilou le, asi tegel in hi, lunghimona la mai thei ding uva, tami lunghimona la louvin, kipana jona na la ding un jong kangen uva hi. Ajeh pen, tami hun tan koima kidong thei sia, thil hi gal ahi tamai a, tachin hi. Tachi bangin hi house ten ana kigong gal, KSO te la kiboipi sah mai ahi, ti hi kang phondoh vanin. Tana pasa kiboi to in hi, haosa ten, lasa ten kipona ahi. Tami sina tung hi, namgal a si ahi a, i nampiu in apona ahi, chi ahi. Insung miten pona ding navau te, adin haosa ten kapona diu ahi kon jong. Mangda kapona diu e. Ahithei ahile, khomite, i gamsung mite, sisi hilen, kiveng thei le, i tiu ahi a. Hinale, tami jo hi tolou hi. Bangkim Pathen program ahi a, sina pen, nang le kei, sem thei lou, luakai thei lou, mason thei lou, khat sina ahi ta jeng Pathen program ahi tin ina ging uva. Himahleh le, sina la, sina thupi kasa hi. Sina lentah, sina thupi, sina loupi tah ahi, ajeh pen. Tami, koi e, tunin siuva le, jingkah la silin ta la kibui pai hitauva. Tunin lha sagi lha get hi, morgue a um a, morgue a um a tua chun hi. Tunin eihon hun chaina hun imang pan uva ahi. Tami jin aloupi ahi. Tami na cha pen nampi in bangkim jouse abuipi ahi, ti hi imu ding uva. Tua chun hi intete, adin Dominthang in neipin, tua chun bang lhamonna na kila dingin, Pathen min kang chel ahi. Tami hun hung um a pansa ni haosa te avel, avel in houlim ahilou le meeting kanei uva, bang lou apha e. Tua chun le ase tegel hi bangchi vai tun ding e. I gamsung uva, ei area mi ni ahi a. Area Chandel district a mi get mi ko lang dan ahi a. Tua mi teng bangchi vai tun ding e ti jong hi nasatah in pan la kila tou jel in. Tua chun hi khatvei lai in tarik 18, 22 in hi, Phaichi tia, kichai a. Tua na jong haosa ten, ibol thei sun u, akosa na ri bong khat itu ding u, tua chun le, ahithei le, haosa jousen pon khat khat se ding, ti. Kihouna na kinei a, tua chi bang ana kibol a. Mi loi khat chu se tho lou maithei, ahilou le um lou tampi um maithei ahi. Tua chi dan tunin jong kabol thei sun sun u haosa ten, intete thamon theina ding a, ahilou le intete kipa theina ding hin talou in, ahilou le mipi te le khom theina ding dan khat in hi. Bong khat jong kang tu uva, bol thei sun sun u tua chi hi, haosa te jouse jong pe thei, pon ape thei thei pe ding ti hi tuni kinoptoh na khat u ahi. Tua jeh in le ngai, mipi te, tami gal hi tua top ding naisai lou ahi. Gal hi hing kipan nalai maithei, hin nalai ahi. Tua jeh in, tami gal a pansa, silemang kichi te ho jouse hi, genthei hahsa to te ho jouse hi, hiche hun in jong haosa ten akivil jing ding a, akitheipi jing ding ahi. Tua jeh in mipi te lungneo lou tah i um ding u ahi. Lungneo lou tah gal in nan siu le, hei sung a pasa, hei sung pei ding. Hei a pasa, hei sung tai ding. Chi te bang, lungngaito hi bol lou ahi. I umna i gam, i in mun a hi, singam dinga kipe lou ding un jong haosa te min in kang chel u ahi. Thu tomkim kagen na tam jeh vanin, tule haosa te min in, haosa te min in hi, KCA min in hi, insung mite, ponsen a kong, ang kinei dinga tami, toi u len, toi u sen haosa, pon toi jousen, tana, nang pe u le chin, hoi ding hi. Chairman pu le secretary pun, bak se ticket lo. Haosa te, tua hing se hi Dangnomphai haosapu, tua chun le Kholian haosapu, Khuptang, tua chun le Thangnom haosapu, tua chun le Thangjol haosapu. L Chadongjang, Geljang, Geljang. Tua chun le Thangjol, tua chun le K Bethel, Haosa, Jaosao, Haosa. Hengmol, Hung a miang. Koi a tua. Tua ko koi a. Sweettuinom. Ha? Sweettuinom. Tua la. Bethel. Bongpijang. T. Phaicham. Secretary pa Mongjang. Phaisi, Phaisi pa. Tua chang le Molphei pa. A last a keima. Min gen u. Kei hun tamlai vanin, tamia gen khel, gen chenglou tampi nei maithei uva, tua jouse Pathen mina kingaidam tua dingin, in tete minin kangen u ahi, kakipah ahi. Amasapen in tuni chan geiya, gal le tol lai hijongle, Pathen in eilungset uva, achite ho vui thei a um a, kihou thei a i um nalai uva. Aban teng le, kin le dong ho chai thei a i um thei nalai jeh uvin, Pathen kathangvah na ahi. Abanin, ja umtah, hou lamkai ho henlang, haosa ho hijongle, tuni kin gona loupi tah a i kisukhom thei jeh uvin, nangho chung jouse a jong kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hi, Kuki Inpi chandel dinga hi sei ding hi kahet lou ahi, alangkhat a sei dingin. Hiti tobanga hi keima personal hina a jong, hiti tobanga hi houlima ding kha behseh jong chu kahipon. Hijongle tuni hi insung mite lhamonna ding thungan sei ding dan ahi. Hijongle hiche ho chu keima personal a ichan gei ham khat na Pathen thu lam henlang tahsa lam hijongle, experience ima nei jong kahilou jeh in kahilna thei chu aumpon. Ahin, tunia Dominthang a dinga, aloinu hi kei dinga katute jong ahi jeh chun, nalungneo lou ding ahi. Tunin na insunga, nana tosa ho, na umchan ho, nana kitilkhou dan ho, kangai a kahile, iti seidam, kahin pahcha mama nahi. Tunia thi ho, tu chunga gal a thi ho hi, thi lah jong thi vangpha ahi, kati nom in ahi. Ajeh chu, aiti a jong, aminou mang talou ding ahi ti chu kaseidoh nom pen ahi. Gal hi, eiho gam hi, anukhah pen ahin. Ahin pha nukhah pen, loi ti ding dan ahin. Ahile, hiche kikah hin kithungaina, kithungailouna tampi aumin. Aphalam tah a, agamsung mi kivaihop dungjuiya kithungai hileu hen hiti lou maithei. Ahilou lam khat na mi hin tiltil a kona soh hiti jongle kasei val lou ding ahi tunin vang. Gal hi ahung kipatna patna, khotol sunga, sunu muna hin dou jing, tuni chan geiya jong dou dinga um nalai kahi ne. Themkhat hin bulpet heu jep tadi lang kasei nom chu. Tunin mi tampi in Chandel District gamsunga anukhah pen ahi vangin, in akihal lha mong mong hi 1548 approximate. Hijat vel hi, tuchung gal a dinga ahah suhkhah pen chu Chandel te ahiuve. Vangset i um dan dan u chu ipi ham tia ahile, ajam jouse hi Churachandpur langa gajam. Churachandpur alhun teng le vangam lhung dan a athi talou dinga kingaito. Tuni chan geiya in a hung kile lom nailou. Koi in em si hom i gam ngah dinga ti hi kasei nom in ahi. Mi in van hichan geiya, ahinkho phal ro ta, acha anao phal ta, thi jong um nalai a. Tuni chan geiya Churachandpur a nomsa, WhatsApp a anop nop a sei a, thusei ho, najah u chalom, hung uvin tunin jong i gam u ngah khom ute tin, Kuki Inpi Chandel min in kati nom in ahi. Gal hung kipat hin, vangset umna chu Kuki Chief Association mi tampi in angoh in. Ahilou ahile adang dang mi tampi in angoh in ahi. I vangset dan u chu ipi ham tia ahile Kuki Chief Association Chandel ahung kiform jou hin election anei chai chai ho, amaho jouse jong hi atamjo president pa le secretary pa jong hi, iti sei ding ham, khulanga, phai langa hi ban chun alap den ahitan hi, rally chun gal chun alap den ahi. Ahile, i gamsung uva hi kivaihopna hi aphatcha a ana um thei talou phat na, i gal u hi i nitan lel khah u hi dinga hi kagel ahi. Ajeh chu koima themmo ding umpon ahi. Ajeh chu i kinepna pen u, i kineh holnau, i kichah holnau, Imphal capital chu tunin kipha thei ta hijongle, masanga dinga i kineh holna mun u ahin. Hichea dinga chu, lamkai ho jong ana che jeh uva chu, hilanga hi kivaihopna ijakai hi ana lhasam kha ahi. Ahin um ta jongle, ipi ham tia ahile, itha ijung u ijep khom thei pouvin, ipang khom thei pouve ti hi tuni chan geiyin jong akilang nalai jin ahi. Mi hijat in Chandel District sunga athi amang alung phoh nailou lai tuchan geiya mi thum jong um nalai, alung kimu nailou. Mi 10 ithi doh uvin ahi tuchung hi, tuchung gal hi. Ithi be nalai diu hi, ithi be lou uva ahile, chomlhetna imu lou diu ahi kati nom in ahi. Kapuna in, kaji kei jong kaji kachate phaiya um ahi. Ahin hilanga hi kei kapan ahi. Kaji kacha ahung lhun a chu athi kamu tabang ahi. Athisa along kamu tabang kakigel ahi. Pasal kahi vang kamitlhi long ahi. Ahin thadan diu hitam kati ahi. Hichun, gal hi ahung um tan, ahile kivaihopna, aja um talou jeh chun kivaihopna ding chomkhat neocha khat, hitin kan bol uvin, ta PWC ti dia, People's Welfare Committee ti hin kamo bol jeng uvin. Agam agam a, aning aning a, Thingkangphai area chom, Saji area chom, Sugnu area jong hiche kikah bouseh chu. Langching to Singtom kikah bou khu, ahop kit hiti hin aum in ahi. Hiche jong chu ipi a kibol ham, date 4 nin Aihang a hal lhauvin Peace Committee tou peh u ahi. Tunin, gamdang mundang jousea jong nasei diuva kadei khat chu, Chandel District iphatmo dan u mi thusei ingai uva, district dang ho thusei ingai uva, eiho gamsung kivaihopna thusei inun lou pau hi, hiche jeh a hi ikhantou lou ahi kati nom in ahi. Aphalou lam tah kitilkhouna ahi. Hichun hiche gal hung, hiche nia konin chun Peace Committee abol uvin, ahin, peace jeh a kihal lha ahi ati ding ahi. Peace jeh a chu phat sotpi ikidintepi jou u ahi kati nom in ahi. Hiche jeh a chu pumpi kisem a, ijakai hung kisem a, hung kiging a, hung kium pan ahi. Thu ngai leu hen hiti lou ding, ingai lou jeh uva hiti, tun vang thu ngai taute kati nom in ahi. Ahung kon tan, gal ahung ni chun, amun jang lai tah panga ahung kahi in ahi. Sugnu a chu, hichan geiya hi hung boi dinga jong kigel lou. Lamkai kahi jeh chun ka insung mite jeng jong chu kei jong thil lhoh hih uvin, kei lamkai kei anon thil nalhoh lhoh diu kajahcha ti kaumsah ahi. Aboncha Pathen lungset a kahal lhasah ahi. Themkhat khat bou kahin kikhendoh. Na an dan khat chu kakivon von nau hung doh kahi uvin ahi. Gal ahung ahin no tauvin Langching ahin hal lhauvin. Mun jat ham khat amin Langching te hin haldoh. Langching te chu aum den u hitan ahi. Langkhat langa commando, langkhat langa chu la thenbong jeng ahi. Ipi lou nehsah u kihepon, akap uva ahile, a-op uvin, athi adalha, alhu adalha uvin, mi ni mi thum in ajong in adang sese hung thotho ahi. Hichan geiya chu mi galhang ahi. Kukite galhang itiu, ijam jam nauva kei vang katahsan tale galhang im. Athi sese hi ahang ahi. Tunia kiletsahpi um tah chu. Ahile, hiche chomcha khat hin seisao jong in nommo hin sa hih uvin lang. Igal u hi, mipi hin Chandel District te hi, mit jong imitmo, vai jong ivaichat thei uvin, i-oimo thei behseh uvin, nache che nauva athu hi clarification nei bolpeh diuva kadei jeh a kasei nom in ahi. Hiche ahin no chun phat sotpi hi akiting den in, thingnoi ho jong mipin a-oimon oimo ding ahipoi. Eihon inop nop uva, aumdan kasung a chu kei jong lamkai kahin defence langa ituhsah u ahi jeh chun, thingnoi mi ho jong mipi sei dungjui jui a chu posting kakoipeh u ahi. Ahile ajonan thingnoi mi ho keiho chunga jong lunghang in ahi. Langching protection kapeh diu ahi tin, date 4 ni vang chun phattah a, May 28 chan geiya chu phattah a Meitei ho, ahilouleh commando ho, Ranjit thahatna jal a chu kihuhdoh jou ahi thengtah sei dinga. Hiche kikah chu kiting ahi. Ahile, hiche dungjui in chun gal hung um a hi, ipi hung tim tahle kitingdoh jou talou. Commando hon alangkhat a hung lheidoh nadiu lampi chu atin phat a, H Gamnom te chapa Thangminlen in, hiche SI ham, ASI ham kathei poi. Hiche pa ngengel chu ahin kaplih phat na chu, athipa joh chu aboipiu le hiche kikah chu Langching te hung doh ahi. Ahile hilanga pa chu sniper range a um ahin, mi khat in jong ahin tohkhan, athi chu adop ngeingei ahile amang chu akap diu ahin, avet uva ahile chu tehse khat ahi jeh a chu atohkhah kit lou dan u. Ahile, Zoveng a hin mi khat hi mei in akihal lih den in ana kihepon ahi. Sepai ho huh dingin kasol in, Langching huh dingin kasol in, Meira Paibi hon ilutsah pi pouve tin, ilutsah thei pouve tin asei in ahi. Hiva ken kasei chu ipi dinga najou a nanal a neilhep u ham. Kahuh ding ahi nati uva, ipi dia neihuh lou ham tunia hi kati ahi. Hichan geiya chu kahou phat in Major pa hi ahung lung nommo asa in. Hichea kona chu sepai ho hi, Major pa chun eikouvin, na thingnoi mi ho hoiya um ham, amaho jong mi thingnoi mi toh pangbom in, na thingnoi mi ho kikou tan ati phat na chu. Noi langa pang thingnoi mi ho keima kasatah ngel ahi. Ameithal lou toh itoh gari neo a mi ni ni mi thum thum kakipoh uva kanlhoh u kabol u ahi. Ahile hiche chu chomkhat pi hi kating uvin kano kit nauvin ahi. Ahin DIG pa, Assam Rifle DIG pa hi kanung lang uva ahung pan kit phat na chu. Gollhang, hiche na, UK ho ti taute, theng theng kisei le. Amaho hin, akidal khin phat uva chu, amaho hung manchal jeh. Ajing nilhah in, pung 3 vel in. Jingkah pung 2 a kipan chu, jingkah pung 2 a hi kichai. Chomkhat break ahin, nilhah langin chomkhat, mi khat ahung lhei in. Ahung vet le, hiche jong chu chapang ho mama hin. Ana kap lih kit uvin ahi. Ahile, tu chunga ken kasei nom pen chu ipi ham tia ahile. Defense kahin gal kipat ding lam jong theilou. Mi tampin houset sam in eisam in ahi. Ipi jeh ham, gal um ding ahitai, kipat ding ahitai ti kon le chun kei chun kalunggel a chu, keiho lunggel a chu, na vano themkhat khat beh, na pohdoh thei thei, kipohdoh na phat jong um nante ti hi kigel ahi. A defense lamkai a um ho loi, hetphah louva gal a kipat jeh ahi, hichan gei hi iso khah u ahi kati. Tunin vang, Kuki Inpi Chandel kivaihomna dingin ihin phutdoh tauvin mipi deina jal in. Hiche nia konin chun resolution kilan. Chandel District gamsunga gal bol dingin Chandel District Inpi hetna nol louvin amahon gal bol da hen kiti. Ipi jeh ham tia ahile, khat til tol mena i kache uva, Sugnu kap ding nasei uvin, Sugnu kakikap hen, keiho jong kanop lou, ada kei pouve. Thi ding man ding, thil kiti chu apha ase tampi um ahin. Hiche kikah jong khu gel lou te. Ilut ding u, hoiya ipot diu ham, ti jong tampi ahi. Ahin, tuni hin, ikihoutoh soh kei uva bol taute ti niu le ibol thotho diu ahi ti chu kasei nom nalai in ahi. Lungneo pou hitin, volunteer um jong tampi kikhong in eiho gam a vang. Tunin, volunteer hipon selection ibol uvin, atah a thanom a pang jong um nalai in, thase sasa a kasam neh ding dan a chu, achu kasam tile, kasam neh ding jong chu um ahi. Meithal khat choi ding ahitai a chu, anop ameng a kap theina ding power le mo pi pi a chu, aloi pakhat kap ding tale ti. Hiche ho tobang kivenna dinga chu kasam kinehsah in, amaho hi thingnoi mi a lut ding ahitai kiti ahipon ahi. Meitei gal a kichai ni le volunteer kichai ahi. Khuche ni le chun thingnoi jong um talou Meitei hi. Ajeh chu chomna hung um ding ahitan ahi. Tunin volunteer mi ijat ham khat hi igam sunga hun um louvin, Churachandpur lang gom hun ana kache nalai in ahi. Tuni ka message hi naja uva ahile Chandel District mite ho, Churachandpur langa um volunteer training sang tahtah nachai u kakipah uve, kakiletsah pi uve. Nagam mipite uvin tuni chan geiyin kangah jing nalai uve, nangho hung vailhut ding ti hi kasei nom in ahi. Hoitah in hung kigel uvin, napen nagam nadalhah a, khulang jong chu Kuki gam ahi nai, ahivanga Chandel District nahon nangailut tobanga chu Churachandpur lang hon hin ngailutpi lou diu ahi. Ipi tia nagam sung ngailou louva khulang gam nangailut uva, khulang a napan u ham kati nom in ahi. Bible in na insung kisem in ati e. Pathen thusei jousen na inchen kisem phat in ati e. Chandel District gam sung semtup louva, koi gam chu igasem got u ham kati e. Tuni hin, alunghang kahipon kapohnat ahi. Seilou ding tampi jong kasei kha in, nei ngaithem uvin lang. Tu chunga thi jouse hi, tua hi, tampi jong ithi be nalai diu ahi, hijongle. Tu hi kum lui ahi talhon in. Tua hi program jing jongle akinei nalai in. Tua eiho hi phatah in a khosa hentang ahilou le kinchaina ibol thei u hin. Sopi tampi hi a in a lou kihal lha a sungnu ho adih dia hon a. Khulang ho jouse Churachandpur a um ahi jin. Hiche ho jouse, thil lui jouse aman khom theina ding ti tobanga chu. Keiho, Kuki Inpi Chandel hin, aban le abakai a Chief Association ho jousen jong jing nikho teng jongle program kagong kit nalai uvin. Apuna, atum, atuma gaboipi hitalouva. Chandel District sunga thi jouse, martyrs ho jouse, kinchaina khat chu akinei in. Hiche nikho dinga jong hi, nangho jouse temna hi vek ti jong kahin tem nom nalai uvin ahi. Abanin kasei nom khat chu achaina a, koitabang insunga tuchung gal a boina hahsatna toh a, athina manna nei ho, mo lungneo pou hite. Kuki Inpi te akiumin, Chief Association aumin, aneng aneng a kivaihopna lhingset ahin, najachat lou diu, nahung diu, naboinau chu nasei diu, kabol thei chan u, kajo chan u chu, nangho dinga um jing ding kahiuve, ti chu kasei nom hintin, tunia chomcha khat iti seida kapu natna ho le gal umdan thu kasei hin, seichop nat nom jongle, kasei khel, kasei val jong tampi um intin, nei ngaidam uvin lang, kasei kha inam u khantouna thei ding aum ahile, Pathen in Kuki nampi adeh in Chandel District te adeh in phattheiboh peh tahen, kakipah e. Kipa umin phat aban chat utin. Tun nungah Kimneo in vahchoi la khat in sahpeh uvin tin. Aman vahchoi la in sahpeh jou teng ule, KBC Central Church, Thingjabung, Lamka, Pastor Houpu, aman houlim phat nei intin, aman phat ahin lah jou teng le, kipa thuseina, Pa Janglet Haokip Bepa, aman ahin lah jom pei ding hinte. Tun Kimneo vahchoi la sa ding kahin kou e. Hello, hello. Ngaichat tamtah inei, tahsan chate, insung nomtah nei ding idei un, in le lou hoi damtheina ho. Eilhen lou joh eilhenpeh jing. Ngaichat tamtah inei, tahsan chate, insung nomtah nei ding idei un, in le lou hoi damtheina ho, sum le pai phattheina jouse jong, hinla ngaichat ning hing thei lou. Hahsat lungdon boina jouse ho, lunglhong meipi thimsem ho hilou, ihinkho hi a em sel, ihethem poi Pakai thilbol, eilhen lou joh eilhenpeh jing. Pakai toh vang mun hahsa jong, mun nom pen asoh jin, Jesu toh vang phat hahsa jong, phat deium pen asoh jin. Christa toh vang lou leiset jong, leiset phapen asoh kit jin. Tahsan jal a hahsatna neo chun, alheng ding poi Babylon gamsung, hinla asung Pakai jal in, keipi bahtai jat um jong, galmonna mun asoh tan. Pakai toh vang mun hahsa jong, mun nom pen asoh jin, Jesu toh vang phat hah pen jong, phat deium pen asoh jin. Conduct pa in mimal a phat peh lou ding ti jongle, keihon phat kathum nauva eihin peh jeh uvin, conduct pu chunga kipa thu kahin sei kit in, chule phat jong saupi ache tan, thildang tampi sei talouvin, kei hi kahile KBC Central Church Emthing Jabung Church Pastor pa kahin, tuni hin hiche lai muna Nu Lalam le insung mite in gal le tol hahsat genthei jeh a Thingjabung a join jong ahin seitan, haosapu toh kihoutona nei pumin ahin bel uvin, hijeh chun phat ichan um ding kisei theilou ahijeh in, i umna muna hi houbung membership ahilouva le associate member hijongle ikilah a, lungmonga i um a le aphai ti chu ahin, hijeh chun amaho jong hi a permanent mong hi hijongle ka houbung uva hung kichol nga ahijeh chun houbung member khat in kanei uvin, hijeh chun tuni hin inneipu aum talou Pa Dominthang in eidalhah nau chungchang ahin, keiho jousen jong kalunghempi uvin, kalhasetpi uvin, ahinkho diu jong kagel uvin, bolthei imacha vang chu kanei pouve. Hijongle tunia hi, hiche lai muna inneipa kin chaina aneina chunga hin, keiho houbung mite jong eihin kou uvin, tuni hin houbung mi tamtah chu kahung thei pouvin, hijongle katohkhompi ho khat le ni toh kahungin, tuin ipi hijongle Nu Lalam le chate insung mite ho hi keihon jong ngailut jal in, thilpeh neocha hijongle kanei nom uvin, thilpeh lentah jong chu ahin poh lele ding chu hahsa kasa uvin, ajang penpen, apoh nop penpen hi envelope ma sum themcha hijongle kahin kipoh uvin, hiche hi Central Church Emthing Jabung KBC mina hi keihon pehna kahin nei uva ahile, hiche hi keiho dinga kaphatna jong achaina hintin, tuin kachennau Khojol Thingjabung haosapu hung intin, chule kahin kilhonpiu tohkhompi nungah Ningcha ahin, chule Pa Thangminlen jong hiche langa hung intin, hiche kahin peh uva ahile, lim khat vei ni vei nin kap mu le na, keiho phat jong kichai jeng ding ahi, Nu Lalam hung ding le kipah um inte. Nilhah pha, nilhah pha eimusah i Pau Pathen thangvahna kahin pen ahi. Hamset vangsetna chung hijongle, tuni nikhoa dinga hi, hitobang thil hung lhung intin, hitobang kimangcha intin, u le nao jet le vei ahung intin, chutah le haosa upa hung intin, gamsung mi hitin kikhom khom intin, hitin program kisem inte ti hi ilungthima achesa phat sunga chu ana kigel lou ahin. Pathen amite taona asangin thumna ho phatthei aboh in. Hijeh chun genthei hahsatna tampi ana um jongle, tuni nikhoa hiche inneipu kabepa, kin gonte ho achaina te ho semthei dinga jet le vei a u le nao, haosa upa, chutah le Pathen lhachan atong ho jouse, ahung dinga lom, min phah dinga lom, khat le ni, hia chu, nangho jal a hi program te ho hi chai thei dinga um ahi jeh in, hinkho phat pha damna eimusah u i Pau Pathen avelin thangvahna kape kit in ahi. Tunia hi bepa kahin, bepa hina dol a hin, sei ding chu atam be tapon. Hia chu kikhop khomna um teng le bekin ahung hi teng ngai len. En kong akisem teng le hin, en nelou a koima kile lou ding ahi ti le chailei thei kom ahin. Ahinla, tuchung thilsoh umdan dungjuia hi ivet na hile, ken jong seinom tampi kanei in ahi. Kabepa kin a dinga hi kahoulimna le, ahilouva hile, achesa phat sunga kani kivopna ho hi, seilou thei pon, sei ding ham kati jongle la, mipite hoi kavet le. Hia chun, mi alungkin khol gamla tahtah a pat a hung loi jong aumin, Chutah le gamkai khat ihi vang uva chu gamla pipi a, naicha cha cheng lou ihiu chun gamla la cheng ihi jiu chun hiti ho jong ka ngaito le phat hi ka la sot nom poi, ahi chu hita jongle athum akai tabanga chu chu ka hin sei hin tin. Tunia kipa thu a ka hin sei nom chu akhatna a, hitabang program te ho hi achesa phat sunga jou lang jong khat le ni in ahin sei tan, ahung kiminpha jep in ahile, eiho custom dungjuiya chu koima hi kimo chen lou ahin. Kho khat um teng le khovaipo, khovaihom aum in, kiloikhomna dungjuiya hin ivet kit na hile hin, hichun houbung sunga kivaihom kivaipohna aum in, achesa phat sunga jong hin athu ahung kijah jep phat hin insung mite hin toukhomna ka hin nei uvin ahile, hia chun khosung langa ho hin, houbung langa ho hin, achu Haika houbung ho toh chun lunggel neo neo hi ka hin nei khom uvin. Ahi chu hita jongle, kin le dong tampi um henlang ipi ti jongle, hiche thu hi, hiche chungchang a hin, achu nampi tohgon ahi tah jeh chun eiho thil ngaito banga imo chal thei ahipoi ti hi ka pum nga jing tauvin. Ahile hiche dungjui chun ahung kinga, ahung kinga na hile, chua hin achaina ti tau hitin, tuchung kin in man theina uva hin program hi ahung um kit tan. Hichea chun ahung um dungjui hin, khotol haosapu ahin, asemang pachong ahin, chutah le chu houbung lamkai ho ahiuvin. Nungah gollhang ahin, chutah le minu mipa ahin, koi hijongle hiche lai Haika khosung mi ho toh chun alam alam ahin lunggel sekhomna ahung kinei tan ahile, amahon pha ahin sah dungjui u le insung mite ngaidan dungjui chun ahung kichal in, khotol haosapun ana seina chun ipi jongle, hiche kin gonpa hi kumlui sunga hi boldoh tei ding, kumthah lapsah lou ding, ti hi lunggel ahin nei tan, apha jeng e, kahin ti tauvin. Hiche dungjui chun ahung kimangchan ahile, hiche go keuva chu kichai thei thil ahipon, custom neite hin tu le cha ahung ngai tan. Ahile khosunga cha le din le ding hi ahung um tan, hichea keiho hi milhom kahiuvin, chutah le neijou lou akihi jeh chun, amasa penpen a kipa thu a kahin seinom chu khotol haosapu ahin, achenkhompi u le nao te ho ahiuvin, amaho panlahna jal a hi, tuni nikho a hiche lai mun a hi, achunga ding hihen lang, touna ding hihen lang, ipi hijongle, houbung mite hon, insung mite ngailutna jal a pan ahin lah uva, hitobanga hi ikikhop khom thei ti chu, khosung haosapu a patsa achenkhompi, alen aneo aboncha chung uva, bepa hin nan kipa thu kahin sei in ahi. Aban kit na chun, hichea kichai thei lou ahi, insung mite a dinga chu custom ahi jeh chun, tu le cha ahung ngai kit tan ahi. Tu le cha chu insunga panla ding ahin, vangset ni hihen lang, kipa ni hihen lang, ipi hijongle panla ding ahi tah jeh chun, ngaichatna kahin nei tauvin, amasa penpen ahin, ipi hijongle, khosung mite, khosunga cheng tute ho hi amasa pen a amaho koukhom phot angai e ti hi kahin ngaito uvin, nilhah khat ni kahin khom khom tauvin, kahin koukhom tauvin ahile, ahung lou khat le ni, ahilou le akiminphah jou lou khat le ni um jongle atamjo hi ahung kikhom khom uvin. Hiva chun insung miten kana sei u chu ipi ham tia ahile, tuchung i program uva dinga hi, adeh a khosunga tute hon panna alah lou uva ahile, ikijumso thei u ahi, ti hi kana sei uvin pute ho kataonau ahin. Hiche toh kilhon chun, amahon jong pan nasatah in ahin lauvin, abana chun jet le vei a tute ho gamla tahtah jong aum uvin, tunin jong khat le ni hiti chun tute ho mel kamu in, tunia japi ivahna diuva hi, pute na ngailutna jal uva nangho pontho tah a nahung pan u ahi jeh in, tute ho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Aban kit na hiva chu kichai le kit thei lou ahi jeh chun, houbung ho koma bu honna ding, me honna ding kangaito uvin, chun houbung a konin aning lhing jou pon, hiva chun abana kachal be kit uvin, Tuilelon houbung ahin, chutah le Chakam houbung ahin. Amaho koma chun kholai kagaleng kit uvin, houbung lamkai ho koma, hiti chun ja ding ngaichat thil ho chu kagathum kit uvin ahile, hiva hin Tuilelon houbung ahin, chutah le Chakam houbung ahin. imacha it neilou helin, kangaichat te ho eisuhbulhit peh uvin, tuni nikho hi atamjo hi jet le vei a u le nao houbung ho koma, adeh a Chakam ahin, Tuilelon houbung ahin, amahon eiphal theipeh jiuva hi, lungmong sel ahi, tute hon, achu eiho nehna thei dingu. Achu me honna henlang bu honna hijongle, amaho jal a hi kihon thei ahi, ahiloule kijang thei ahi, nehkhom thei dinga um ahi ti hi, tunin adeh a, Chakam houbung ahin, Tuilelon houbung ahin, amaho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Chutah le, hitobang program a hi, ipi chu hita henlang hijongle, chun, tahsa thu henlang, lhagao thu henlang, kiloikhomna chu alen alel aumin, asei thei ding aumin, asei thei ding ahiloule panlahna ding ahin, hiche lai kin gona ding hin, tua hin, koi chu imanchah uva, koi chu Pathen thu henlang tahsa thu jong eihoulimpi diu ham ti ho hi, kahin gel kit uvin ahile, hia chun insung mite deidan uvin, Reverend Pu Pa Onthong, ama hi minphana kahin nei uvin, kangaicha uvin, aman jong hilai kin a dinga, hitia chu boina ima, mihem hina tampi anei ding ahin, hijeng jongle aboina ho jouse ahin dalha, tuni nikho a hiche lai muna akikou lona le, amun tah a hi aman aphat mun te ho ihin lahpeh jeh in, Reverend Pu chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Chutah le, jou langa seitan Thingjabung Haosapu hin achenkhompi chang ahiuvin. Kabenu hi, chun jou langa seitan, hiche chungchang ahin. Kabenu hi, gal ahung um hin, athusim neokhat chu kahin sei nomin. Chua hin, jou langa seitan hijeng jongle, kabepa toh kakikah pa hin sei masang katin. Hiche gal chungchang, hiche dinmun inei laitah u hin, ahile hiche lama in abolin, kei jong kachapa hi marriage program khat um ahin, hiche in ahin gon laitah hin program khat hi kanei dingin aumtan. Ahile hichea hin ken kana minphah jin, ahile aman jong atohban ho ahin dalha jin, hitichun kakimangcha lhonin. Ahile kei kinpa chu kachai lhonin, ama hin achung sese hi ahin boldoh in. Hiche achung sese ahin boldoh, anoi lang sese kitham nailou ahin ahi. Hichea hin, phat chomkhat hi kahung um lhonin le. Tuhin kanung gelin, hiche pat tah kakihouna kamchang lhon hi, kanung ngaito jin ahi. Hung kikhom mipite ho, gal hung kipan tan, boina hung um tan, nikhat hi kahin phone tan, kabepa hi. Kabe, nadamdam hinam, nathilsoh itobang hitam, ti ho hi kadongin ahi. Aman eidonbutna a chun, kathil jong kasem jou tai, afit chet e, tua hi kon thei tai, ti hi, akitot kai lhonin. Ahile aman chua achaina, eidonbutna chu kabe, ati hoi, kati le. Gal lai ahi jeh hin, mihem hinkho seithei ahipon, ijamtin, thi kha taleng. Koi toh nakibe ding ham iti chu. Hiche chun eidonbut in ahi. Hiche chun keinin a hitin toh thei tin kakile toh lhonin, ahivangin ahapta ni jou ham khat in ama avaikon in tuni chan geiyin, hiche amel jong akimu tapon. Hinla tuni hin vuilim thei dam tan. Akamchang hi tuni chan geiya kamil theilou khat ahitah jeh chun, ahung kikhom mipite ho koma kahin seidoh ahi. Ahile chua hin ahung chalin, ahile Thingjabung lang hi kahin jon tauvin ahile, Thingjabung Haosapu ahin achenkhompi chan nasatah in kabepa hi, kabenu hi ana boipi uvin, be khat kahi vang chun, dei bangin kache thei pon, kaum thei pon. Chan geiya ka insunga boina ho jouse Thingjabung Haosapu le achenkhompi chang ana boipi jiuvin achung uva kipa thu kahin sei in ahi. Achaina lama kahin seidoh nom chu ipi ham tile jouvin, neokhat chu kahin sei kit tan. In hi achung kisa abang ima hi umlou ahin. Hichea hin, atohkhompi iti diu ham, akhanggol ho, Melvoice ho hin, ijakai jouse hi, mo ahin poh uva, chua hi bangte ho hi phatesel a hi in getdoh pi uva. Window ahin, achung ahin, hiche kabepa adam laiya ana bolsa chu ahin. Ahinla bang kiti ho jouse, latrine bathroom kiti ho jouse hi aloi gol hon. Hita chu ahin sem uva pan ahin lah uva, amaho lamkaina noiya hi achenkhompi u le nao khat le ni in, hitia chu ahin boipi uva, tunia hiche lai muna kikhom khom thei ihiuve, abul chu, aloi agol ho, melvoi so ahi jin achung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Ipi chu hitan la kahin sei sao tin tan, sei khel, sei val, sei lhinglel tampi jong kanei ding ahi, u le nao. Jing jongle, achaina langa bepa hina kahin seina chunga chu, nehkhom akinei tah jeh hin, nehkhom a jong hin u le nao khat le ni in hita chu in kithopi uva tuna ineh diu sate ho jong hi, hia chun tun seidoh hih jongle, mi ijat ham khat in eikithopi u ahi. Hiche kithopi jal uva chu nehkhom thei dinga um ahin, gancha hin tohdoh, sum le pai hin tohdoh, enkong hin sem, enchang langa hin, gancha langa hin, amaho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Iti ahitah jeh chu tua hi, jou teng le en nehkhom um ding ahi jeh chun, ibonchauva inehkhom diu ahi ti chu kahin seidoh nom hin tin, mihem hina jeh a seikhel chule seival ama le Pathen min in kingaidam u hite, kei seinom chan tante. Chumasang chun themkhat kahin seinom in, tuni program a hung min chunga, Kuki minpha ho jouse, phatmun te ho umsah lou a hin mangcha ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Kipa thu kahin phong in tin chule, tu hiche kikhen teng u le hin, aneh jou teng le hin, nungah gollhang ho, ibonchauva kithokhom uva hiche, touna ho hen lang, langa kisong ho jongle, sah langa koi toulhoh kit diu ahi in, jing program a dinga hi. Hia chu nungah gollhang hon, pan hatah a ilah lou le hin, jing program hung boi thei jeh chun, nungah gollhang pate ho, hung jousen hiche hi boipi diuvin Pakai min in temna kahin nei uve. Tun, phat chaina taona, an neh lhandohna toh, agoma taona inei dingin, gamsung upa, Dimate gamsung upa kahin kou tan ahi. Tuni vaihopna bolkhel, seikhel ho jouse, Pakai min in kingaidam ute. Hallelujah. Kahou kabeh u, kabel u chung Pathen. Nalungsetna lhalim noiya kahinkho katahsa kalhagao neisin tupi uvin. Tuchung gala hinkho mollim kachau Dominthang. Kin gonna te ho. Nangma lungsetna jal a Pakai. Touna jang a kihoulimna te ho. Pentui a kasut te ho. Pakai tunia. Nangma lungsetna vanga, lolhingset a neichaisah jal uvin kakipah uvin, avelin kahinkho chu namin loupi kahin thangvah kit uvin ahi. Hepa, tunin, hiche chungchanga, neh le chah, an chang hihen lang, an meh hihen lang, chimel cha hihen lang, hijongle hitobanga, golvah loupi tah hin bol a, hung pang ho jouse nangman naphattheina hin boh a, nahin phungvuh ding na kahin taopeh kit in ahi. Achule, tuna hitobanga ankong hin bol tu le chate ho, meisel a hung pang te ho jong, nangman hiti chun naphatthei hin boh tin a katao kit e. Chule hiche insung hi nangma ahom tobang ahi. Hijeh chun nangma Lhagao Theng in hin umpi dingin na kahung tao kit in ahi. Ijeh inem itile, ka Pakaiyu Jesu Christan, leiset adalhah konin, aseijuite koma, kalungmon kadalhahpeh nahiuve, kalungmon kapeh nahiuve, kalungmon peh hi, vannoi mi peh bang hipoi tia hiche lungmonna lhagao adalhah chu tunin hiche insung mite a dinga hin pe dingin nakhut a kahin lhangdoh nahi. Ka Pathen u, tunin hitobang an nehkhom kahin nei diu ahin. Hichea hin nangma Lhagao Theng in neisuhthengpeh uvin lang, khattou a dinga hahsatna, dammo veisetna hilouva, ana jouse dinga damtheina le phattheina eisopeh diuvin, nangma khut a kahin lhangdoh nahi. Nangma panpina jal a ka program te ho neilolhinsah jal uva, namin kahin thangvah a, aban kamakho uva, kaneh kadon ding te ho nangma khut a lhangdoh in, keima lhachom le hatlou pen hijongleng, kasopi jat thakhel in, hatchungnung pentah, ka Pakaiyu Jesu Christa min thengtah in kahung taovin ahi. Amen. Chilang ve vo ve khat. Video.